reveal his identity for his protection. They tried to brainwash us. There are soldiers who only believe what the commanders told them. They don't think. 2 years into his military career, he decided to defect, haunted by the military's brutality after the coup. Every night, he says they would set out on raids, armed with assault rifles and the names of protest leaders given by their informants. At one point, we went to arrest 2 leaders. One got arrested, and one was trying to escape, and we shot him on the spot. We were ordered to shoot when they escaped. That night, he claims he intentionally broke his rifle so it wouldn't fire, but says it was the cruelty to the families of the protesters that finally broke him. They were crying when we raided their houses and beat them. The neighbors knew too, but no one dared to come out at night. If someone was looking at us through their windows, we told them to come out and beat them too. The youngest one I saw was around 10 or 11 years old, a boy. Despite the ferocity of the military's crackdown, Myanmar's pro-democracy movement is still very much alive. The young protesters' ordeal lasted 3 long days. During the endless beatings, he says he had one focus: staying alive so that he could protest once again. Jake, it's unclear how many soldiers have left the military, if this is becoming more common, if more will follow suit. But one thing is startlingly clear, Jake, and that is that the violence continues despite the condemnations and with no end in sight. And Clarissa, President Obama just tweeted out a statement that, quote, the world's attention must remain on Myanmar, and that he is, quote, appalled by the heartbreaking violence. But it has to be asked, why has the international community failed to deal with this situation? So listen, it's complicated. There isn't one sole reason, but when it comes to the UN Security Council, Russia and China have condemned the violence, but they haven't condemned the coup, and they refuse to support an arms embargo. If you look at this graphic, if we can get it up on screen, of weapons transfers to Myanmar, you can see who the biggest suppliers are to the military junta over the last 12 years by a mile. Now, that doesn't mean that Russia and China are only refusing to condemn the coup because they make money from the junta, but it underscores how deep those ties are. And CNN actually went to Putin's spokesperson and asked why Russia is continuing to sell weapons to the junta, whether it will continue to sell them. And he replied that while Russia's saddened by the loss of civilian lives, quote, Russia has long-standing traditional relations with Myanmar. We value them. And of course, we advocate for Myanmar to deal with its internal problems on its own. Yeah, you're not really saddened by what's going on in Myanmar if you're continuing to give the military weapons to kill their civilian population.
န်ဖိုးမိမိရဲ့တန်ဖိုးမိမိရဲ့လှုပ်အားကြောင့်မိမိရတဲ့ဟာလာမှန်ကန်သောဝင်ငွေများကိုပဲတန်ဖိုးထားသောစနစ်တန်စာကုမ္ပဏီအသင်းပြောချင်တာကဘာသာဒီစစ်မှနိုင်ငံမဟုတ်ဘူးနော်ကျွန်တော်ဒါဆိုရင်အဲ့ဒီရေပေါ်စီလူဒန်းစားတွေကယနေ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့အပြောင်းလဲမှာနိုင်ငံအတွက်အလွန်အမတန်ရေးကြည့်တယ်မှန်ကန်သောစနစ်နဲ့မှန်ကန်သောစိတ်ဓာတ်တွေနဲ့သူတို့အပြောင်းလဲလုပ်ပေးမယ်ဆိုရင်အများကြီးမြန်လိမ့်မယ်ပြောချင်တာက US မဟုတ်ဘူး UN မဟုတ်ဘူး R2P မဟုတ်ဘူးသူတို့လည်းလာမှာသူ့ချိန်သူ့အတူလာမှာအဲ့ဒီရေပေါ်စီလူလက်တန်းစားတွေဘယ်လောက်ထိတောက်ခံပါလဲဘယ်လောက်ထိအားပေးပါလဲဘယ်လောက်ထိကူညီပါလဲဆိုတဲ့အပေါ်မှာမူတည်တယ်ပြီးတော့သူတို့ရဲ့လောက်ရတိုင်းဟာကျွန်တော်ပြောတော့နော်လောက်ရတိုင်းလို့ပြောတာမခံမရနိုင်ဖြစ်နေတာပြောချင်တာကဗျာအမှန်ကိုအမှန်တော့မပြောရဘူးဓမ္မတွေအာဓမ္မတွေခဏမေးတာဖြစ်ရဲ့အမှန်ကိုတော့ဖြစ်ရဲ့အမှန်လို့မပြောရဘူးအင်အားကြီးတဲ့လူကအင်အားနေတဲ့လူကိုအနိုင်ကျင့်နေတာအင်အားကြီးနည်းနည်းလေးချိန်ဝင်ညာနည်းနည်းလေးညီလိုက်တာနဲ့အပေးယူလောက်တာဥရန်ကုန်မြို့မှာအဖမ်းဆီးခံရတဲ့လူတွေပြန်လွတ်ပေးဖို့မရဘူးလေညှိလို့မရတာကိုယ့်ဘက်မှာအင်အားမရှိရဘူးဥမင်းတက်မြို့မှာကြတော့သူတို့ဘက်ကအင်အားလေးတန်တာတယ်တူမီးသနတ်နေနဲ့ပြန်တာတော့ညှိလို့ရပြီဖမ်းခံရတဲ့လူပြန်လွတ်ပေးလိုက်တယ်အဲ့ဒီတဲကသူတို့ဒီအင်အားရှိမှစကားပြောမှာမင်းတို့ရန်ကုန်သားတွေမန္တလေးသားတွေအင်အားမရှိရင်စင်းထဲမှာမရှိဘူးရိုးလေးပဲလေသူတို့ကိုယ်တိုင်ဒီလိုပဲလုပ်ခဲ့တာတိုင်းသားတွေလည်းအင်အားရှိမှစကားပြောတာအင်အားရှိတဲ့ဝါကိုသွားပြီးညှိနှိုင်းတာဝါမှာလက်နဲ့တွေအများကြီးရှိတော့သူတို့လိုပဲအာနာများရဲ့အရှင်သခင်လက်နဲ့ဒီတာအာနာလူတက်နိုင်တဲ့လူဒီတာအာနာလူတက်နိုင်တဲ့လူတာတိုင်းပြည်အုပ်ချုပ်မယ်ဆိုတဲ့ရှိတဲ့အတွက်လူတက်လက်နဲ့များကိုပိုင်ဆိုင်တဲ့လူကိုပဲသူတို့ကဆလူရိုက်တာညှိနှိုင်းတာဆွနေတာဒါကြောင့်ဝါစီကိုပြေးပြီးတော့ဝါနဲ့တော့ညှိနှိုင်းတာမင်းတက်မှာလက်နက်နေနဲ့ပြန်ပြစ်တဲ့ခါကျတော့ညှိနှိုင်းပြီးတော့ဖမ်းထားတဲ့ကလေးတွေပြန်လွတ်ပေးတာရန်ကုန်မှာပက်ဆက်ရိုက်တတ်နေတယ်လက်နက်မရှိတဲ့အတွက်မလွတ်ပေးဘူးမုံရွာမှာမလွတ်ပေးဘူးမန္တလေးမှာမလွတ်ပေးဘူးဒိုဝဲမှာမလွတ်ပေးဘူးပေါ်လမင်းမှာမလွတ်ပေးဘူးပြောချင်တာကလက်နက်ကိုပဲအရှင်သခင်လို့ဖြစ်နေတာလက်နက်ကိုပဲကိုးကွယ်နေတာတနက်ကိုကိုးကွယ်နေတာစစ်လေရင်ပြန်တွေကိုကိုးကွယ်နေတာသူတို့ရဲ့ကိုးကွယ်မှုဒီစစ်လေရင်ပြန်တွေကိုးကွယ်နေတာလက်နက်ကိုကိုးကွယ်နေတာဒါကြောင့်အိုဘားမားကဒါတွေကိုမြင်တဲ့အတွက် face state လို့ပြောတာပေါ့ဒါကျွန်တော်ဖြေပေးလိုက်ပြီနော်face state ဆိုတာအဲ့ဒါကြောင့်ပြောတာလက်နက်ကိုကိုးကွယ်တဲ့နိုင်ငံမှာကိုယ့်ဘက်ကအနှိမ့်နိုင်အပေးယူလို့ဖို့လက်နက်ရှိမှရမှာအဲ့တော့အဲ့လက်နက်ကိုကိုးကွယ်နေတဲ့လူတွေကိုအာဆီယံတွေကဘယ်လိုပြီးတော့ဆွေးနွေးနိုင်မှာလဲသူတို့မဆွေးနွေးဘူးလေအခုဝါလူမျိုးကိုသူတို့ဘယ်သူမှကြားဝင်ကြမှာသူတို့ကိုယ်တိုင်တဆွေးနေတာမတိုက်ဘူးဒီနေ့ဆိုရင်လေသူတို့ရာတပ်ပန်ထာဝရငြိမ်းချမ်းရေးတွေပါထုတ်နေပြီအဲ့တော့သူတို့လက်နက်သမားကိုသူတို့ကဆွေးနွေးမှာဒန်းလူစကားပြောတာဘာဖြစ်လို့လဲသူတို့ကိုယ်တိုင်လက်နက်ကိုအားကိုးနေတာအဲ့ဒီတိုင်းကအဲ့ဒီဝါတွေလည်းလက်နက်ကိုအားကိုးပြီးတိဆောက်ထားတာလေသူကလည်းအဲ့ဒီအချက်ကိုသိတဲ့အတွက်လက်နက်အင်အားတာမလုပ်ထားတာလေဒီနေ့ကိုသူတို့ကောင်းအောင်ဆက်ဆံနေတာဒီနေ့ဗိုလ်ချုပ်ထွန်းမြတ်နိုင်တို့အပေါ်ကနေစွာကြေးနဲ့အပေါ်ကနေစင်မောကစကားပြောနေတာဗမာနိုင်ငံကြီးလောကမှာဖြစ်လာတာလွန်ခဲ့တဲ့9နှစ်ကဆိုတာစင်းရင်တော့မရှိဘူးဒီနေ့ဖြစ်နေတာဘာဖြစ်လို့လဲလက်နက်ရှိလို့လေဗိုလ်ချုပ်ထွန်းမြတ်နိုင်တို့ကစားအဲ့လက်နက်နဲ့စကားပြောနေတာလက်နက်ကိုကိုးကွယ်နေတာလေအဲ့တော့မြန်မာလူဖွဲ့အစည်းကအာဏာများရဲ့အရှင်သခင်လက်နက်ဆိုတာလက်ခံထားပြီးသားယူလေးနော်အာဏာများရဲ့အရှင်သခင်ဒီလက်နက်လေဒါကြောင့်နဲ့ဗိုလ်ချုပ်ထွန်းမြင့်နိုင်ဖြစ်နေတာတစ်ချိန်လုံးလက်နက်ကိုအားကိုးနေတာ
ထိုဒီလေကောင်ပြည်သူတွေအာကိုရတာဒါကြောင့်ဘာဖြစ်လဲ R2P US ဖြစ်နေတာအဓိကလက်နဲ့မဟုတ်ပါဘူးစိတ်သက်ပါပြည်သူတွေလိုချင်တော့ဘူးပြည်သူတွေလက်မခံတော့ဘူးဆိုအိတ်စိတ်သက်ကိုဘာနဲ့မှရိုက်ချိုးလို့မရပါဘူးဒါပေမဲ့ရေပေါ်စီလူတန်းစားတွေများနေမယ်ဆိုရင်တော့တမျိုးပေါ့ပြီးတော့ငါနဲ့မတူငါရန်သူငါနဲ့မတည့်ရင်ငါရန်သူငါလုပ်တယ်လို့မလုပ်ရင်ငါရန်သူငါပြောတယ်လို့မပြောရင်ငါရန်သူအရင်တော့ကအစိမ့်နဲ့အနီပြတ်တာငါပါတီမဝင်ငါရန်သူဟိုဘက်အဲ့လိုမျိုးပြောလို့မရဘူးလွတ်လပ်စွာအမြင်တွေရှိရမယ်ဒါပေမဲ့တရားကြီးမတရားကြီးတော့ရှိရမယ်မှန်ကြီးမမှန်ကြီးတော့ရှိရမယ်ရုပ်စွာအဆုံးတကဘာလုံးမှာရှိတဲ့လူသားအလုံးကလက်ခံထားတဲ့အမှားတရားတစ်ခုကိုတော့ကိုကမှန်တယ်လို့ပြောလို့တော့မရဘူးအဲ့ဒါနှိမ့်ဆက်ညှဉ်းပန်းခြင်းနှိမ့်ဆက်ညှဉ်းပန်းနေတဲ့၍အဲ့ဒါဘယ်တော့မှမမှန်ဘူးနှိမ့်ဆက်ညှဉ်းပန်းနေမှုဒီအမှားတရားပါဥပဒေကိုလှိုင်လိုက်တော့ဥပဒေစကားကိုလှိုင်လိုက်တော့တရားသူကြီးတွေကလှိုင်လိုက်တော့ပြီးတော့နှိမ့်ဆက်ညှဉ်းပန်းမှုတွေလက်ပေးလက်ယူမှုတွေမတရားမှုတွေမတရားသူကြီးတွေဓမ္မနိုင်ငံမှာရှိတော့ဥပဒေအရဆွဲခံရတာရှိတာမသိလားမသိဥပဒေအရပြန်လဲတုတ်ပြန်ရလားအခုခံကာကွယ်ရလားမရှိလားမရှိလားမသိယနေ့ဆိုရင်ပဲဒေါအောင်ဆန်းစုကြည်ကိုဖမ်းလာတာရုံးချိတ်ပဲနေချင်းရှိနေပြီလေအခုထိရှင်းနေတယ်လဲတူခွင့်မရသေးဘူးအခုထိအမှုလည်းမလို့အဲ့ဒါတရားဥပဒေမှမဟုတ်တာအတရားဥပဒေအညီနဲ့အုပ်ချုပ်နေပါတယ်တရားဥပဒေစိုးမိုးမဲ့ဆိုပြီးတော့ဘာကိစ္စတတိရှိပေါ်ပေါ်တေးတရားရုံးမလုပ်ရတာလေလုပ်လေပေါ်တင်လုပ်လေပေါ်တင်တရားရုံးနေခေါ်လေပေါ်လေနိုင်ငံတကာအဆင့်မီမှန်ကန်တရားစွဲလေအဲ့ဒီတွေကကျွန်တော်ပြောသလိုယုံကြည်ချက်မရှိလို့ပေါ့အဓိကဒါပဲယုံကြည်ချက်ပဲအဲ့တော့တသက်လုံးလူစောရေပေါ်စီတွေကပြောနေကြတယ်ပြောမှာပေါ့သူတို့ကိုယ်တိုင်တနက်ကိုဖျားလို့ကိုယ်ွယ်ထားတဲ့အတွက်အဲ့ဒီတနက်နဲ့အုပ်ချုပ်ခြင်းလို့ပေါ့အနိုင်ကျင့်ခြင်းလို့ပေါ့အဲ့ဒီကနေပြီးတော့အခွင့်အထူးခံခြင်းလို့ပေါ့အဲ့ဒီအခွင့်အထူးခံကနေပြီးတော့ခဏကျွန်တော်ပြောသလိုဘာသာရေးတွေလူမျိုးရေးတွေကိုအကြောင်းပြတော့တာပေါ့အဓိကကပါလေအခွင့်အထူးခံမှုလေကျွန်တော်တို့သွားကျင်တဲ့စနစ်ကအခွင့်အထူးခံလို့မရတာလူတိုင်းအလုံးလုံးမှရမှာရေပေါ်စီလူတိုင်းစားပြောက်ပါရေပေါ်စီလူတိုင်းစားပြောက်ပါအဲ့တော့အဲ့ဒီရေပေါ်စီလူတိုင်းစားတွေကတိုင်းပြည်မှာအင်အားများနေရင်အဲ့တိုင်းပြည်ဒီခဏတုန်းကအာဏာများရဲ့အရှိသခင်တနက်ကိုကူးကြတော့နိုင်ငံမဖြစ်နေမှာအဲ့ရေပေါ်စီလူတိုင်းစားပြောက်မှာဒီတိုင်းပြည်မှာကျွန်တော်ပြောချင်တော့တာယာတော်လူပောင်ရမှာဘာဖြစ်လို့လဲဒီတာယာတော်လူပောင်မှာကျွန်တော်ပြောသလို90ရာခိုင်နှုန်း80ရာခိုင်နှုန်းလူကကျွန်တော်လူဝန်ထမ်းနေကြီးပဲအဲ့ဒီဝန်ထမ်းပြောလို့ဝမ်းလည်းမနေဘူးမချမ်းသာလို့လည်းဝမ်းမနေဘူးရွှေတပိတ်တာမိုးကလည်းဝမ်းမနေဘူးရိုလက်နိုင်မိုးကလည်းဝမ်းမနေဘူးဒေါ်လာသိန်းနဲ့မျက်မှန်မတက်လို့လည်းဝမ်းမနေဘူးမှန်အမှားလူကုန်သိက္ခာနဲ့လူရဲ့တန်ဖိုးမိမိရဲ့တန်ဖိုးမိမိရဲ့လောက်အားကြောင့်မိမိရတဲ့ဟာလာမှန်ကန်သောဝင်များကိုပဲတန်ဖိုးထားသောစနစ်ပြောချင်တာကဘာသာတရားယုံကြည်ချက်ကတသက်အမှန်နဲ့အမှားမှာယက်တီတာကတသက်နိဗ္ဗာန်နဲ့ငရဲတာတသက်ဓမ္မနဲ့အဓမ္မမှာယက်တီတာကတသက်မိမိရှာဖွေစားတောင်းနေတော့အစားတောင်းများရဲ့တရားမျှတမှုရဲ့ပတ်စံလားချွေးနေစာနဲ့ပြက်ဆံလားသူများမျက်ရည်စရမှာရတဲ့ပတ်စံလားသူများသွေးတွေနဲ့မြင်းကြီးမှရတဲ့ပတ်စံလားသူများကိုတတ်ပြီးဖြတ်ပြီးမှသေပြီးငိုပြီးကျွေးပြီးမှရတဲ့ပတ်စံလားဆိုတဲ့ပေါ်မှာဆုံးဖြတ်တဲ့စနစ်ယူယူလေးယနေ့ဒီမိုကရေစီကြွေးကြော်နေကြသောသူများယနေ့တာယာသောလူပောင်ကိုလုံနေတဲ့လူများအဲ့ဒါမျိုးစိတ်ဓာတ်ရှိမှတာယာတော်လူပောင်ကိုတိဆောက်လို့ရမှာဒုတိယတမိုင်းတပတ်ပြီးတပတ်ထက်လဲမှာကြိုးကျင်တာကတန်ရတန်မိုးနဲ့ပို့ပြီးမလို့ကျင်တဲ့စနစ်
Mimi tanya tatai machine tatai you ama. Mimi di wanaga natai na bumia balabela malabela you are. Deepest sign. Nado di tiamu and Matiamu so de Atitia Shibi Luda Shawama. Senedaga Nagorega Wunaluda Kojan Lulonijara. Nagorega Wunantida Chiwajin Lulonijara. Nagorega Tatewina Chiwajin Lulonijara, the Tadian Lulonijara. Jojanaga Chiwa Chanda in the sake. Matiare Pasango. Sato ni yare hama, pioshi ni de say. A say in yago, a pin in yago, sani dago, pioshi ni do say. She did in ya, Eddie Danari, Yanni to eat. Tayado Lubago, this Olumiago. Jojinaga, General Sini say that Mitaka may me. Have you known this guy, Biole? Dinning any money than Kenny. Taja, Dinning Emma. A good day of Anajo Chana. ကျွန်တော်ပြောပြီးသားတရုတ်နိုင်ငံချမ်းသာသွားတာအနောက်နိုင်ငံများရဲ့ policy အမှားဒါကြောင့်ဦးတို့ဒုက္ခရောက်နေပြီမနေ့ကပဲအမေရိကန်ကပြောနေပြီတရုတ်ဒီကဘာပေါ်မှာအင်အားအကြီးမားဆုံးနဲ့ကဘာကြီးကိုလွှမ်းမိုးခြင်းနဲ့စိတ်တွေရှိနေပြီတဲ့သူတို့ပြန်လောက်ရတော့မှာဘာဖြစ်လို့လဲသူတို့တော့ဖွင့်ပေးလိုက်တာသူတို့ရဲ့လောဘဒေါသတွေလောဘဇောတွေနဲ့သူတို့စီဝါရေး corporation ကြီးတွေတက်လုပ်ပေးလိုက်တာမစ္စတာဘီဂင်နဲ့မာဂရက်တချာအမှားpolicy အမှားသူပြစ်ထားမှာသူတို့လည်းကြီးပွားချမ်းသာနေတာကိုသူတို့အဲ့လို corporation ကြီးတွေတရုတ်နိုင်ငံမှာပွားပြီးတော့ရင်းနှီးမြှုပ်နှံလိုက်တဲ့အခါမှာအမေရိကန်နိုင်ငံမှာရှိတဲ့ကျွန်တော်ကပြောတဲ့ကိုပိုင်စီးပွားရေးလုပ်ငန်းအသေးလေးတွေလူလက်တန်းစားတွေပျောက်သွားတာဒါကြောင့်ကျွန်တော်ပြောလို့ဘာဖလိုလိုမြို့မှာအမေရိကန်နိုင်ငံမြို့တွေမှာမြို့ပြတ်သွားတာဘာလို့စိတ်ယုံနေအားလုံးဒီတရုတ်ပြည်ကိုရှိသွားတယ်အဲ့ဒီမြို့မှာရှိတဲ့လူတွေအလုပ်တွေမရှိတော့တာလူလက်တန်းစားပျောက်သွားတာအဲ့တော့အမေရိကန်နိုင်ငံမှာရှိတဲ့ဒေါ်လာတစ်သန်း100ချမ်းသာတဲ့လူလက်တန်းစားတွေကအဲ့ဒီအမေရိကန်ရဲ့လူလက်တန်းစားချမ်းသာမှုကတရုတ်ပြည်ကိုရှိသွားတာအမေရိကန်လူမျိုးရဲ့ဒေါ်လာတစ်သန်းချမ်းသာတဲ့လူသား100ကြီးတရုတ်နိုင်ငံဖြစ်သွားတာအိန္ဒိယနိုင်ငံဖြစ်သွားတာကိုရီးယားနိုင်ငံဖြစ်သွားတာ UK နိုင်ငံကလူလက်တန်းစားတွေတရုတ်နိုင်ငံရောက်သွားတာဒါပေမဲ့အပေါ်ကဒိတ်ကျဲချမ်းသာတဲ့ဘီလီယံနာတထေးကြီးတွေပေါ့ BK လို့လူမျိုးတွေအခုဇူကာဘက်တို့လူမျိုးတော့ပြဿနာမရှိဘူးတရုတ်နဲ့သူတို့အရှင်ပဲသူတို့တလုပ်လိုက်တာ policy အမှားတွေသူတို့အမှားကိုသူတို့သိတယ် policy အမှားတွေပြောချင်တာကဒါကြောင့်ဂျိုးဘိုင်ဒန်ကပြောနေတာလူလက်တန်းစားစနစ်တစ်ခုကိုပြန်လည်တည်ဆောက်မယ်အဲ့ဒါကအဲ့ဒီလူလက်တန်းစားရဲ့အင်အားဒီငါတို့နိုင်ငံအင်အားဆိုအလကားပြောနေတာမဟုတ်ဘူးပြောချင်တာကခဏတော့သူတို့ policy မှားပြီးဆိုတာဂျိုးဘိုင်ဒန်ကဝန်ခံလိုက်တာအဲ့ဒီလူလက်တန်းစားဆိုတာဘာလဲအမေရိကန်နိုင်ငံမှာရှိတဲ့စီးပွားရေးလုပ်ငန်းရှင်အသေးတွေအဲ့ဒါရဖို့အတွက်အမေရိကန်မှာမိတ်တယ်အမေရိကပြန်လို့ရတော့မှာပြောချင်တာကတရုတ်မှာသွားပြီးအားကိုးတဲ့ရင်းနှီးမြှုပ်နှံမှုတွေပြန်ရုပ်ရတော့မှာချက်ချင်းတော့ရုပ်လို့ပဲရမှာအနည်း20အနည်း30ကြာမှာပေါ့အဲ့ကဘာခင်းချင်းထိုးလေးလည်းကောင်းမယ်မြန်မာနိုင်ငံမှာလည်းအဲ့လူလက်တန်းစားတွေမရှိဘူးလူလက်တန်းစားတွေမှန်မှန်ကန်ကန်စီးပွားရေးမချမ်းသာဘူးမှန်မှန်ကန်ကန်နဲ့ကျွန်တော်ပြောသလို brand တွေမရောင်းချနိုင်ဘူးမှန်မှန်ကန်ကန်အုံနောက်ကိုအုံချပြီးစီးပွားရေးထုတ်ကုန်နဲ့သူများကိုမရောင်းနိုင်ပဲနဲ့ရေပေါ်စီအာနာပါဝါကိုသုံးပြီးအာနာရှိတဲ့လူနဲ့ပေါင်းပြီးတော့ဖြတ်စာလက်စာခေါ်စာဝှက်စာနဲ့လမ်းထဲမှာဘယ်ပတ်စံရလို့ရမှမသိဘယ်ချမ်းသာလို့ချမ်းသာအောင်ဒီအိမ်တလုံးပြီးတလုံးဝယ်လိုက်တိုက်ခန်းတလုံးပြီးတလုံးဝယ်လိုက်မိမလေးရရွှေတတောင်ပြီးတတောင်ဝယ်လိုက်သိတရားတိုင်းစိတ်ငကကြီးဆွဲဘယ်ကနေပတ်စံရမှမသိဘယ်အခွန်မှမသိငွေပြူမှမသိငွေပြမှမသိဒါမျိုးစနစ်ကြီးကိုတာယာနေတဲ့နိုင်ငံမှာဒီမိုကရေစီမပြောနဲ့ဒီမိုကရေစီအစ်စ်ကိုထင်လာတဲ့စနစ်လည်းမရဘူးလူတွေအဲ့ဒါကိုတာယာနေတာအဲ့ဒီတော့မပိတ်ဆက်ကျင်ကြတာသို့တော့88နဲ့မတူတာကယနေ့အဲ့ဒါမျိုးပိတ်ဆက်နေတဲ့လူတွေပေါ်နေပြီဒါကျွန်တော်တို့ရဲ့အားပဲကျွန်တော်တို့ရဲ့အောင်ပွဲပဲဆိုလိုချင်တာကကိုမေးလွတ်လပ်စွာ freedom of expression လွတ်လပ်စွာပြောဆိုမှု freedom of belief လွတ်လပ်စွာကိုးကွယ်ယုံကြည်မှုကိုအသင်တို့ကိုယ်တိုင်အသင်တို့လက်ခံပြီလားမလက်ခံနိုင်တော့တာရတဲ့လူပါဘောမသွားနိုင်တော့ဒုက္ခရောက်ပါနောက်ထပ်စစ်ပွဲတွေထားလာမှာ
ကိုမေးငါအာဒုယာဒုအာနာကိုလူလိုက်လို့ငါယာဒုပြန်လို့မယ်ဆိုပြီးတော့ကိုမလိန်နဲ့ငါကိုမတရားသူတတ်ဖြတ်လို့ငါကိုမတရားသူပြစ်တတ်လို့ငါပြန်ပြီးတော့မခံနိုင်စိတ်နဲ့ပြန်ချမယ်မခံမရနိုင်ဖြစ်ပြီးပြန်ချမယ်ဆိုတဲ့စိတ်နဲ့တော့လုံးလို့မရဘူးဒါကိုသမ္မတအိုဘားမားကပွင့်လင်းမိမောင်းထုတ်ပြထားတာဘာဖြစ်လို့လဲတကယ်ဖြစ်လာတာဘူးတကယ်ဖြစ်လာတာဘူး freedom of expression freedom of belief ဆိုတာရှိခဲ့မယ်ဆိုရင်ရိုဟင်ဂျာရေးခင်းကြီးဖြစ်လာစရာကိုအကြောင်းမရှိဘူးဗမာကရင်တိုက်ပွဲဖြစ်လာစရာကိုအကြောင်းမရှိဘူးဗမာခရစ်ယာန်ကချင်တိုက်ပွဲဖြစ်လာစရာအကြောင်းမရှိဘူးခရစ်ယာန်ကြီးကတော့ဗုဒ္ဓဘာသာကရင်နဲ့ခရစ်ယာန်ဆိုပြီးတော့ KNU နှစ်ချမ်းခွဲစရာကိုအကြောင်းမရှိဘူးကိုမေးကြအထူးသဖြင့်ယနေ့ influence ဖြစ်နေသောခေါင်းဆောင်များကိုမေးအစဉ်သေးဖြစ်ပြီလားငါတို့နိုင်ငံကဘာဖြစ်လို့အနောက်နိုင်ငံတွေကချင်းချင်းနေကြလဲဆိုအဲ့ဒါပဲသူတို့သိတယ်တနေ့တစ်ချိန်ချိန်ကြရင်အကုန်လုံးရှုပ်ကုန်မှာသူတို့အများကြီးစဉ်းစားနေတာအများကြီးစဉ်းစားနေကြတာဘာဖြစ်လို့လဲကမ္ဘာမှာဒီလက်တွေ့တွေဖြစ်ထားတာတွေအများကြီးတကြောင်ယနေ့ပဲကြည့်ပါကစ္စတန်နိုင်ငံဘရောမဒီမိုစီမရဘူးဘရောမမရဘူးဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နိုင်ငံဘရောမမရဘူးအိန္ဒိယနိုင်ငံဘရောမဒီမိုစီမရဘူးဘာသာရေးယုံကြည်မှုတွေအဆုံးတွေရောက်နေကြတာအဲ့ဒီဘာသာရေးကိုလည်းနိုင်ငံရေးအတွက်အသုံးချနေတာကျွန်တော်လိုက်တွေကိုကြည့်တဲ့လူတွေမှတ်မိလိမ့်မယ်ကျွန်တော်ပြောပြီးသားလေကမ္ဘာပေါ်မှာဒီကိုဗစ်ရောဂါပိုးမှာအဆိုးရွားဆုံး၃နိုင်ငံဒီ nationalist တွေလို့ကျွန်တော်ပြောခဲ့ဘူးတယ်အမေရိကန်သမ္မတဒေါ်နယ်ထရန့်ဘရာဇီးသမ္မတအိန္ဒိယဝန်ကြီးချုပ်မော်ဒီကျွန်တော်ပြောခဲ့ဘူးတယ်တော့လွန်ခဲ့တဲ့9လ10လတွေကအခုအမေရိကန်သမ္မတသူ့ကြောင့်အမေရိကန်လူမျိုးတတ်တော့ဒီမှာတည်သွားပြီအခုသူအလုံးအမတန်ကန်ကောင်းတယ်သူပြုတ်သွားလို့သူရှုံးသွားလို့အခုဂျိုးဘိုင်ဒန်တက်လာတာ3လတာမပြည့်သေးဘူးလူသားနေရဖေးထုတ်ပြီးသွားပြီကပျောက်တော့မှာမိုဒီရှိနေသေးတယ်ဘယ်လောက်ထိရှိနေတယ်ဆိုရင်ယနေ့အိန္ဒိယမှာအဓိကကူးနေတဲ့ပြဿနာဒီမိုဒီကြောင့်ဖြစ်နေတာမိုဒီဒီဘာသာရေးရလူတွေကိုစီးအောင်နေတယ်ဒါကြောင့်ဘာသာရေးရရွေးကောက်ပွဲကြီးလာတော့မှဖြစ်တဲ့အတွက်ဘာသာရေးအခမ်းအနားတွေကိုလွတ်လပ်စွာလုပ်ခွင့်ပေးတယ်လူတွေအများကြီးပေးစုတယ်ပြီးတော့ရွေးကောက်ပွဲကမ်ပိန်းတွေကိုလူတွေအုပ်စုလိုက်ပေးလုပ်တယ်သူ့ရဲ့နိုင်ငံရေးခံယူချက်ကိုနိုင်ငံရေးယုံကြည်ချက်ကိုဘာသာရေးကိုအသုံးချတယ်ဟိန္ဒူလူမျိုးရေးကိုအသုံးချတဲ့အတွက်ယနေ့သမရဒေါ်နယ်ထရန့်လိုပဲဒီကပ်ဘေးကြီးကိုသူအသုံးချလို့မရလူတွေများများစွာသိနေတာဘရာဇီးအတူတူပဲကိုမေးကမ္ဘာမှာနမူနာရှိပြီးသားအိန္ဒိယပါကစ္စတန်ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ဘယ်တော့မှဒီမိုစီမရဘူးပါတာရေးတွေလူမျိုးရေးတွေတော့အစွဲကြီးနေတာဒါကြောင့်အနောက်နိုင်ငံဒီမိုကရေစီကအာရှဒီမိုကရေစီမတူဘူးဆိုတာဒါကိုပြောနေတာရှုပ်လေးဒါကြောင့်ဒီ hunger strike လောက်ယုံနဲ့ကျွန်တော်တို့ပြည်ထောင်ဝင်ကြီးကရင်းအောင်မတုံးတာသူတို့ယုံကြည်ချက်ရှိတယ်သူတို့စနစ်ကိုသူတို့ယုံကြည်တယ်မင်းတို့အခုမှလာတောင်းဆိုနေတယ်ငါတို့မှငကိုတဲ့ဒီစနစ်ရရှိပြီးသားမင်းတို့မသိတာဖြိုးချင်တာကလာပြရပြီလို့မရဘူးအဲ့တော့ confidence ဆိုတာဒါကိုပြောတာယုံကြည်ချက်အခုဗမာပြည်မှာသူတို့ယုံကြည်ချက်မြည်အဲ့ဒါကျွန်တော်တို့ကနိုင်နေပြီလေကျွန်တော်တို့ဆန္ဒပြတယ်လိုက်ဖမ်းနေဆိုတဲ့ကကျွန်တော်တို့နိုင်နေတာစိတ်တရေးရလက်ကြောင့်နိုင်တာမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်တို့ဒီသာဝတာနေတာဘာဖြစ်လို့လဲသူတို့မားနေလို့ပေါ့မှန်တဲ့လူကကြိုက်တဲ့လောက်ဆန္ဒပြလေဒီအာဏာကိုအမှန်တိုင်းရယူထားတဲ့လူကဘာဘူးမှကူဆိုင်စားမလို့မမကန်ကြီးနဲ့ရယူထားတဲ့လူပေါ့အမြဲတမ်းစိုးရင်ကြောက်ကြနေတယ်ငါတို့ဘုတော့ဘသူလာဖြုတ်ပါလေငါတို့ဘတော့ဆင်းပေးရမှာလေဘာဖြစ်လို့လဲမတရားရယူထားလို့ပေါ့အဲ့ဒီရယူမှုကနေပြီးတော့မတရားကြီးဝါဖို့တဲ့လုံးနေလို့အဲ့ဒါကိုပြည်သူတွေကလည်းလက်မခံဘူးဆိုတာသိထားလို့ပေါ့ပြည်သူတွေကလည်းစန့်ကျင်နေဆိုတာသိထားလို့ပေါ့အဲ့တော့ပြည်သူတွေကိုအကြောက်တရားနဲ့လှုပ်ထားမှဆိုတာသူတို့မယုံကြည်လို့ပေါ့အဲ့လိုလုပ်ခြင်းအပြင်ပြည်သူတွေကလည်းမခံမရနိုင်ဖြစ်ပြီးတော့ပို့ပြီးစန့်ကျင်လာမှာကိုသူတို့သိတာပဲဘာမှလို့ပြောရင်တော့ဂျာရေးသူမရိုက်နေပြီအကုန်ပတ်လိုက်ရိုက်နေတာဆိုလိုချင်တာကလူလက်တန်းစားမှန်ကန်သောလူလက်တန်းစားစနစ်တစ်ခုကိုတည်ဆောက်အောင်ပါဆိုလိုချင်တာကမိမိရတဲ့ရထိုက်တဲ့အခွင့်အရေးတွေပိုလိုချင်သောပိုလိုပါကြီးသောစနစ်တစ်ခုကိုဖျောက်အောင်ပါပြောချင်တာကမိမိရေပေါ်စီလူတန်းစားတွေက
Hello, Matiani, Yara Pasani, Doka Yadu, like you, Kudu Yayola. Jojinaga. Mamma Magan, Mamma Mata neediness, and it good, this Salvara. Jojinaga. Any Ludanzari, Yani, General Chincha Uma. Jojinaga. English Japan. Chama. Below be saying, Gigi. Below be saying, Gigi. Saying, I love Gigi, no. A cheat and show up. Absolutely. Piduma Balubo. Piduma Balubo. Pidugo yesterday, Japan Below Pesele. Below yesterday. The man Ocho, Lude Ocho, saying, I'm a deal with what I will see. Tell me to the Mumamamu. Yesterday, Tanjo Day, Trugo Druma Yongi. True Pidugo, Yongi name Ocho Piano. English Alumoli, English Pidugo Yongi Ocho Piano. Sinisi. Yes, and Mushi. Hejo, Chama, to go to Yongi Mushi. Yesterday, Yaudania, Matania, Matata, Piana, Pana City, you name a opinion at the bone name. Jaman sending it, Japan sending it, the bone opinion. Trudy, Pamamadu, Anare. Tu eres un evi. Remember, through just on Aveli. A chain of Kuropia. English. Man, do a colonial to season in the Ochoda. Pido to a Mamaka Yadida. Pidu yes and now to Dida. I tell the man about Yadibiro, the Japanese Germany go title be like Bido. Anything and you like be like that. Elo people the Babele, two Nanga Maside, Seneca Pidu, the Mamagan water. Anything Maside, Japan Maside. Say Anashini, Jama Maside Hitalariga, two Pirima Womanina. Miongino Japan Maside, say Anashini, say Beludigo, Edikega, Sebini, Jama Maside Hitalari, Erik Hitalaya Pirima Hitalago Manina. Japan Male, Japan Mae, Nanga Pirima, Edi, Sebinu Manina do it. Not so the charming ala title be ali. England Ajaro, two nanga Pirima of Mamora, Pinia shop in Ibido. Ha, Tilu Matialuda. Ha, Pidu de Elu Matialuda, Mamamu. Naronanga Male, say Rabi the Bang, Yeti Yamazu, Asen and Nangasen, a piano. No, Japan, England, say Ebola City, Nanga Ebola City, Yamido. Now for Japan will title. Jaman will title Bido. Nanga will like be later. Absolutely. Two Pirima beyond one. Jojinaga, Pirima, Mabiao Sui. Pirima, Elo Pine, yes, and Japan will pin me. Lonely, so you know, Nanga will die. Tatibe, a chain who a jama. Manati Pimala, now La Pimala, now Ne Pimala, Genomu. Tamai is in a live. It is just a gentle delude. Nazi Hitalago, Japan Sibianigo, to Kirema, Japan Pidu, Japan and the Maria, Mapiotana. Pido do a yes and a day. Nazi Hitalago, anything Machida, Jamaniga, Mapiotana, yes and a day, Mapiotana in Amhu, yes and a now. Let me aguna and 19 now. Anything Mananga when we rope you women. Come American and England and the Cabalon thing had American of the Hara, car. Dame tu Pirima Side. Edi Cabalon like in Hara, Matialo Vida, yes and Mamma Usulo, Tunang and Pirima, Piojare, Sujare, Pinia Shobide. Anything Machida, Wunji Jodi, Liva Wunji Jodi, Nanya Maria, Daria Mamma Upiorecama. To the Gabapi to the beggar Amadia Biro, to the genetic Gabama Tende anyway. Piro Granama, Japan, Jamane, yes, I'm Digo. Gabapi to Nanyamaga, wine title will be the Takala, but Jamani to the Japan to the Malonena. A Gabapi to the white title lady, Piro Balolade, Eddie Senego, a Pila Chemo, Pialan Tomato Lobido, Eddie Changere to the Agabasi Pigala. Sisho Bigala Machide, Jaman Lunuri, Japan Lunuriga, Nagoronga, she get it, say that a half, Joji Jet a half, to the Badaye Soyamudi, Lumuya Soyamudi, a Kolo, Kawa Chabi the Gala, Tayago Lubangu, Mamanga Yati like a Kama, Yene, Japananga, Yene, Jamananga, Kabama, Winter,
အင်အားကြီးနိုင်ငံတွေဖြစ်ပြီးကဘာကဂုံတိတ်ခါလေးစားခဲ့ရပြီးတစ်ချိန်ကသူတို့မှားခဲ့တာကိုတော့လူတွေအားလုံးမေးပြောင်းနေကြပြီဒါတော့ဂျပန်ရဲ့အမားကိုယနေ့ဒီကိုရီးယားမမေ့သေးဘူးသူတို့တွေကိုအမျိုးသမီးတွေကိုပြည်စားအတင်းလုပ်ခိုင်းတာယနေ့ဒီကိုရီးယားနဲ့ဂျပန်ပြဿနာတက်သေးတယ်ယနေ့ဒီဂျပန်နဲ့တရုတ်နဲ့ပြဿနာတက်နေတော့သို့တော့သူတို့ရဲ့ဂုံတိတ်ခါတွေသူတို့ရဲ့ generation အလိုက်ပြောင်းလဲသွားလို့အယူဝါဒအဟောင်းများအစွဲအဟောင်းများခဏတော့ယုံကြည်ချက်အဟောင်းများလူမျိုးရေးအစွဲအဟောင်းများအမုန်းအဟောင်းများကိုအကုန်ထားခဲ့ပြီးတကားလားအဲ့ဒီထားခဲ့ဖို့ကလေသူတို့ထားခဲ့တာမဟုတ်ဘူးသူတို့ပြောင်းလဲတာမဟုတ်ဘူးအနောက်နိုင်ငံများကမ္ဘာနိုင်ငံများကဝင်တိုက်ပြီးတကားလားအဲ့ဒီခေါင်းဆောင်တွေကိုဖမ်းဆီးပြီးတကားလားပြောင်းလဲအောင်လုပ်ပေးလိုက်ပြီးတကားလားမှာယနေ့အောင်မြင်တိုးတက်သောဂုဏ်သိက္ခာရှိသောဂျပန်နိုင်ငံဂုဏ်သိက္ခာရှိသောဂျာမနီနိုင်ငံဥရောပကိုဥဆောင်နေတဲ့ဂျာမန်နိုင်ငံမစ်စစ်မာကယ်ဆိုပြီးတော့ပေါ်လာပြောချင်တာကဒီတို့ပြည်တွင်းမှာကိုယ့်ကိုရအောင်ပြောင်းကြမရရင်ကဘာဝင်တိုက်မှာဒါအရှိတရားပဲရအောင်ပြောင်းကိုယ့်ချင်းရအောင်ပြောင်းအဲ့လိုပြောင်းပြီးတော့ကဘာကဝင်တိုက်ကြပြီးဆိုရင်တော့ကျွန်တော်ကပြောသလိုပဲအသိတို့ရဲ့အစွဲတွေအကုန်ပြောင်းအောင်ဖြောက်အောင်မဖြောက်နိုင်ဘူးလားအသိတို့ဒီတိုက်ပတ်တော့မှာအီရန်မှာတိုက်ပတ်နေတာအဲ့ဒါပဲအမေရိကန်ဝင်တိုက်ပြီးတယ်ဒါပေမဲ့သူတို့အစွဲတွေသူတို့မဖြောက်နိုင်ဘူးသူတို့ဘာသာရေးယုံကြည်ချက်တွေလူမျိုးရေးယုံကြည်ချက်တွေမဖြောက်နိုင်တဲ့အတွက်အခုဒီတိုင်ပတ်နေတာပဲအာဖဂန်နစ္စတန်မှာအမေရိကန်ဝင်တိုက်တယ်ဒါပေမဲ့သူတို့ရဲ့ဘာသာရေးယုံကြည်ချက်တွေသူတို့ရဲ့အစွဲတွေသူတို့ရဲ့စစ်လူမျိုးရေးအစွဲတွေလူမျိုးအစွဲတွေဂုဏ်သိက္ခာအစွဲတွေဒလိအစွဲတွေရိုးရာအစွဲတွေမပြောင်းနိုင်ဘူးအခုဒီတိုင်ပတ်နေတာအခုအမေရိကန်ပြန်အောင်ဆုတ်တော့မှာစိတ်ပြတ်သွားပြီထားခဲ့လိုက်ပြီပြောချင်တာကအမေရိကန်လာတိုက်ပြီး US လာတိုက်ပြီးလဲမပြီးသေးဘူးနော်ကိုယ့်ရဲ့အစွဲတွေကိုယ့်ရဲ့အတွေးခေါ်အပြောင်းတွေပြောင်းအောင်မှာမပြောင်းရင်စီးရီးယားမှာလိုပဲအီရတ်မှာလိုပဲအာဖဂန်မှာလိုပဲဆိုမာလီယာလိုမှာလေဆိုမာလီယာလည်းပြဿနာပဲအမေရိကန်ဝင်တိုက်တာပဲဒါပေမဲ့မရဘူးသူတို့အစွဲတွေဘာသာရေးအစွဲတွေလူမျိုးရေးအစွဲတွေလူမျိုးအစွဲတွေအော်တယ်နော်ကျွန်တော်တို့ကဘာမှာ genocide ဖြစ်ခဲ့တဲ့တူတူလူမျိုးတွေဆိုတာသူတို့လူမဲချင်းပဲနော်သူတို့အာဖရိကန်ချင်းပဲနော်ရုပ်တွေလည်းဘာမှမကွာဘူးနော်ကျွန်တော်တို့ဆိုရင်အာဖရိကန်လူမျိုးကိုခွဲဖို့မခွဲတတ်တာ UK နိုင်ငံမှာအာဖရိကန်လူမျိုးတွေအမြောက်များရှိတယ်နိုင်ငံတွေအများကြီးလေကျွန်တော်တို့ကဘယ်နိုင်ငံသားဘယ်လိုမှမခွဲတတ်တာသူတို့အချင်းချင်းတော့ခွဲတတ်တယ်အဲ့လိုခွဲတတ်ပြီးသူတို့အချင်းချင်းလူမျိုးခွဲခြားနေတာငါတို့လူမျိုးကပုံမြတ်တယ်ငါတို့လူမျိုးကပုံနိုင်တယ်ယနေ့တိရှိနေတာခင်ဗျာကျွန်တော်တို့လုပ်ငန်းခွင်ထဲမှာတော့အာဖရိကန်နိုင်ငံချင်းတူတူအသားရောင်တူတူတယောက်စကားမပြောတာတွေအများကြီးလူမျိုးမတူလို့တဲ့နှိမ့်တာအဲ့ဒီဝါဒတွေပြောချင်တာလူချင်းကိုလူမျိုးချင်းအတူတူအသားရောင်ချင်းအတူတူအတွေးခေါ်တိုက်တွေကအတူတူတော့နှိမ်ကြတာခွဲခြားကြတာဆက်ဆံကြတာအဲ့ဒီစနစ်တွေမပြောက်သေးအဲ့ဒီအတွေးခေါ်တွေမထားခဲ့သေးအမေရိကန်လာတိုက်လည်းမရဘူး UN လာတိုက်လည်းမရဘူးအာဒူဘီလာတိုက်လည်းမရဘူးတင်တို့အချင်းချင်းအဲ့ဒါကိုရင်ဖြောက်အောင်ပါတင်တို့အချင်းချင်းနိုင်အောင်လုပ်အောင်ပါဒါကြောင့်အမေရိကန်တို့ UN တို့ကလက်မြောက်နေတာအဲ့ဒီနိုင်ငံတွေကိုသူတို့ကထိကြပြီးသားလေဆူဒန်မှာသူတို့ဝင်တိုက်ပြီးတယ်ဆူဒန်နဲ့ချမ်းခွဲရတယ်ယနေ့ဒီမပြီးနိုင်ဘူးဒါဖို့ကိစ္စတကဘာမှာနာမည်ကြီးကဘာမှာအကြီးမားဆုံးဒုက္ခသည်စခန်းကြီးဒါဖို့မှာဖြစ်ထားတာမပြီးနိုင်ဘူးဒီလူမျိုးအစွဲတွေဒီအာဖရိကန်လူမျိုးတွေရဲ့ tribe လို့ခေါ်တယ်သူတို့ခေတ်ကဘယ်လိုပြောမလဲဒေသလိုက်ဘယင်တွေအဲ့ဒီဘယင်တွေကလည်းသူတို့ကိုသူတို့မှမြင့်မြတ်တယ်အောက်အလူကဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ဒီကဘာကျော် genocide ကြီးဖြစ်ခဲ့တာဒီဟီဟူတီနဲ့တူတူနဲ့တင်တယ်တိုက်ပတ်ကြတာပန်းနဲ့ကြည့်သေးတာ तू ကမြတ်တယ်ငါကမြတ်တယ်ဖြစ်ကုန်တာကြည့်လိုက်တော့ကျွန်တော်တို့မျက်စိနဲ့ကြည့်ရင်လူမျိုးတူတူပဲအိန္ဒိယမှာဖြစ်နေတယ်ပါကစ္စတန်မှာဖြစ်နေတယ်ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်မှာဖြစ်နေတယ်အာဖဂန်မှာဖြစ်နေတယ်ဆီးရီးယားမှာဖြစ်နေယီမင်မှာဖြစ်နေတယ်အမေရိကန်တွေဝင်တိုက်တာပဲဒါတို့အစွဲမပြေဘူးသို့တော့ကျွန်တော်နောက်တစ်ခုဆက်ပြီးအရှိဥရောပရိုမေးနီးယားနိုင်ငံမှာကျွန်တော်လုံထဲမှာရိုမေးနီးယားနိုင်ငံသားတယောက်ရှိတယ်ကျွန်တော်ရိုမေးနီးယားသမိုင်းကိုလေ့လာထားတာမဟုတ်ဘူးအဲ့ဒီရိုမေးနီးယားနိုင်ငံသားရိုမေးနီးယား origin ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ UK နိုင်ငံရောက်နေပြီ UK နိုင်ငံသားဖြစ်နေပြီကျွန်တော်လုံထဲမှာကျွန်တော်သူ့ကိုဆက်စုထားတာအဲ့တော့ကျွန်တော်သူ့ကိုမေးတယ်တို့ရိုမေးနီးယားနိုင်ငံဥရောပသမဂ္ဂတွေဝင်နေပြီအရင်တော့ကွန်မြူနစ်နိုင်ငံအခုအနေထားဘယ်လိုလဲပိုကောင်းလာတယ်ဘယ်လောက်ထိကောင်းလာလဲအများကြီးတော့မကောင်းသေးဘူးအနှိမ့်ဆုံးလုံးစာလားစာသည်တဲ့ပေါင်400လောက်ပဲရသေးတယ်ဒါကြောင့်ဒီမှာသူကပေါင်2000လောက်ရလို့ဒီမှာလည်းသူလာနေတာပေါ့နောက်တစ်ခုအနေထားတရားဥပဒေစိုးမိုးမှုတွေ
အများကြီးကောင်းပါပြီအခုခံထားတဲ့ရှင်းနေချုပ်ပေါ့နော် prosecutor ပေါ့ရှင်းနေချုပ်ကတရားစွဲဆိုမှုတွေအများကြီးနိုင်ငံရေးအပြောင်းလဲဘူးလို့ဖြစ်ဟာဖြစ်တာပေါ့ဘယ်လိုဖြစ်တယ်လဲဒါလေးကိုကျွန်တော်ဘုဒ္ဓတာရှယ်မယ်ကွန်မြူနစ်ကနေပြီးတော့ဥရောပအမဟုတ်ဆိုဗီယက်အင်ပါယာကြီးပြိုကွဲသွားပြီဘာလင်တိုင်းပြိုကွဲသွားတဲ့အချိန်မှာအရှေ့ဥရောပကွန်မြူနစ်နိုင်ငံတွေအားလုံးဒီပြောင်းသွားတယ်အမေရိကန်ဆိုဗီယက်ရဲ့ဩဇာခံဘဝကနေတော့ပြောင်းသွားတယ်ဒါပေမဲ့ဆိုဗီယက်လက်လျှော့တယ်ထင်လားအမေရိကန်ကတရုတ်နိုင်ငံကဗမာပြည်ကိုလွှမ်းမိုးထားတယ်လို့ပဲအဲ့ဒီအရှိဥရောပနိုင်ငံတွေကိုယနေ့ထိအဲ့ဒီဆိုဗီယက်ကတရုတ်ကဗမာပြည်ကိုလွှမ်းမိုးထားတယ်လို့လွှမ်းမိုးထားတော့ခင်ဗျာဒါသူ့ရဲ့ပြောစကားရပြောချင်တာကအဲ့ဒီချိန်ကကွန်မြူနစ်တစ်ဖြစ်လဲလူတွေက social democrat တဲ့အမလီကြောက်စရာကြီးနော် social democrat ဆိုတဲ့ပါတီထောင်လိုက်တာတဲ့ဟုတ်ပြီနော်ပြီးတော့သူတို့ဒီနိုင်ငံရေးလောကတွေကိုခြေစုံပြစ်ဝင်တာအဲ့တော့ဒီမိုကရေစီပါတီတွေကလည်းအာဏာရတယ်အဲ့ဒီချိန်မှာအဲ့ဒီအပြောင်းလဲမှာအဲ့ဒီ social democrat ပါတီကနိုင်သွားတာတယ်ဗျာကွန်မြူနစ်တစ်ဖြစ်လဲပါတီတွေဗမာပြည်မှာပြောရင်တော့ကြက်ခံဖို့ပြူကြီးပေါ့အဲ့ဒီချိန်မှာသူတို့ဖွဲ့စည်းပုံကိုဘယ်လိုပြင်လိုက်လဲဆိုတော့80%ရမှဖွဲ့စည်းပုံကပြောင်းလို့ရမှာဆိုပြင်တာအဲ့ဒါနေပြီးမှနောက်၄နှစ်တခါပြောင်းလဲတဲ့ခါမှာဒီဘက်ကလက်ရပါတီကျွန်တော်ပြောတဲ့နော်ဒီမိုကရေစီပါတီအစ်စ်တွေကအာဏာပြန်ရလာတယ်ခဏတော့ liberal democracy တို့ခဏတော့ဒီဘာလဲပြောမလဲရိုမေးနီးယားမာညာပေါ့ဗျာအဲ့ဒီပါတီရဲ့အာဏာပြန်ရလာပြီးတော့ဘာတွေပြန်ကြားတွေပြန်လဲအုပ်ချုပ်လာတဲ့ခါမှာစောစောတုန်းကကွန်မြူနစ်တစ်ဖြစ်လေလူတွေကဗမာပြည်တိုင်းပဲစီးပွားရေးချမ်းသာတယ်ခရိုနီကြီးတွေဖြစ်တဲ့ခါကျတော့မီဒီယာတွေအကုန်ပိုင်နေသတင်းစာတွေအကုန်ပိုင်နေစီးပွားရေးလုပ်ငန်းတွေအကုန်ပိုင်တော့သူတို့ရဲ့တိုင်းပြည်မှာဝင်ရောက်ဆော့မှုကဘလို့မှဒီဘက်ကလူတွေကဘလို့မှရှင်းလို့မရဘူးဒါကြောင့်တိုင်းပြည်မှာ corruption တွေကဖြစ်နေတယ်ဒီမိုကရေစီစနစ်ကိုသွားတာအနှစ်30နဲ့တတိရှိနေပြီနော်ကိုရီးယားနိုင်ငံရိုမေးနီးယားနိုင်ငံပြောင်းလိုက်တာ1990တဲ့ဆို30နှစ်ကြာနေပြီဥရောပသမဂ္ဂအဖွဲ့ဝင်နိုင်ငံတော်ဖြစ်နေပြီဒါပေမဲ့အဲ့ဒီစနစ်ဇိုးရဲ့ဒဏ်ကိုခဏတော့ကျွန်တော်ပြောတဲ့ရေပေါ်ကြီးလူတန်းစားတွေရဲ့ဒဏ်ကိုခံနေရတော့မယ်အဲ့ဒါနေတော့ယနေ့လက်ရှိအနေအထားကိုကျွန်တော်မေးလိုက်တဲ့အခါမှာစောစောတုန်းကအဲ့ဒီကွန်မြူနစ်ပါတီတစ်ဖြစ်လဲခရိုနီတွေတစ်ဖြစ်လဲအဲ့ဒီပါတီက40%တော့ပါလီမန်မှာနိုင်ထားပြီးတော့ကျန်တဲ့60%ကကျွန်တော်ခဏပြောတော့ညွန့်ပေါင်းဒီမိုကရေစီပါတီ NLD လိုပါတီစစ်တရားနိုင်ထားပြီတိုင်းပြည်ကိုအုပ်ချုပ်နေတာမှန်တယ်ဒါပေမဲ့ဟိုလူတွေကိုဖျောက်လို့မရဘူးဒါဆိုရင်ကျွန်တော်သူ့ကိုမေးတယ်အဲ့ဒီ social democrat တွေကိုဘယ်ပြည်သူတွေကမဲပေးနေဆိုတော့အသက်ကြီးရွယ်အိုတွေပင်စင်တာတွေကွန်မြူနစ်စနစ်ကိုပြီးခဲ့တဲ့လူတွေကအဲ့လူတွေကိုကြိုက်နေတော့ဦးနဲ့ပြီးတော့ပတ်စံနေနဲ့မဲဝယ်ပြီးတော့ခဏတော့သွေးခွဲပြီးတော့မဲဝယ်ထားတယ်ကျွန်တော်ခဏပြောသူမီဒီယာတွေကတည်းကမဲဆွဲပြီးမဲဝယ်ထားပြီးတော့သတင်းအမှားတွေပေးပြီးတော့အဲ့ဒီဒီဘော်စီလူတန်းစားတွေရဲ့စီယုံမှုနဲ့အဲ့ဒီပါတီကနိုင်ပြီးတော့အခုလက်ရှိတဲ့ပါတီက66%ရမှတချို့ဟာတွေပြောင်းလို့ရတဲ့ဟာပြောင်းလို့မရဘူးဆိုတဲ့သဘောဒီကွန်မြူနစ်ပါတီတစ်ဖြစ်လဲစက်ကိုင်ဖို့ပြရေးပါတီပေါ့တစ်ဖြစ်လဲအဲ့ဒီ social democrat ရဲ့6%မဲရမှပြောင်းအခုပြောင်းလို့မရဘူးဒါပေမဲ့တိုင်းပြည်ဒီအရှိတရားတစ်ခုကိုတော့ရှေ့ကိုဆက်ပြီးဥတည်နေတယ်ဘလို့ဥတည်နေတယ်တရားဥပဒေစိုးမိုးတွေရှိလာတယ်ပညာရေးစနစ်တွေကောင်းလာတယ်လူငယ်တွေပိုပြီးဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်လာတယ်အရင်ကနဲ့ဆိုင်တော့တိုင်းပြည်နည်းနည်းကျွယ်ဝချမ်းသာလာတယ်လောအားလာစာတွေတက်လာတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီလောအားလာစာတော့အနှိမ့်ဆုံးလာစာဒီတစ်လကို400ပဲရသေးတယ် UK ကိုဘလို့မှရှင်းမရသေးဘူးဒါကြောင့်လေအိမ်နိုင်ငံလူတွေအားလုံးဒီဥရောပတစ်ခုလုံး flex အကုန်လုံး immigrant တွေပြောင်းနေတာပြောချင်တာကငကိုအာဏာရပြီးတဲ့လူတွေကအာဏာမစွန့်လို့တာမြန်မာနိုင်ငံနဲ့မဟုတ်ဘူးတကမ္ဘာလုံးဖြစ်နေတာအရှိအဲ့ဒီမှာတရုတ်လိုပဲရုရှားကြီးကလည်းဥရောပအရှိဥရောပကိုလက်လွတ်လိုက်တာမဟုတ်ဘူးအာမတန်တို့မန်ရှော့ပြီးယနေ့ထိလွှမ်းမိုးမှုအဲ့ဒီပါတီတွေနဲ့လွှမ်းမိုးမှုစူးစမ်းနေတာဒါပေမဲ့တို့အဲ့ဒါကိုတိုးတက်အောင်စူးစမ်းဖောက်ထွက်နေရတော့ပဲဒါကျွန်တော်ဥပမာနဲ့တင်ပြနေတာအဲ့ဒီချိန်မှာသူ့ရဲ့ခံယူချက်ကိုကျွန်တော်မေးလိုက်တော့ဒါသူ့ရဲ့ခံယူချက်နော်ကွန်မြူနစ်စနစ်ကပူကောင်းတယ်ဟာဘာဖြစ်လို့လဲဒါသူပြောရတာနော် UK နိုင်ငံမှာနေပြီးတော့ UK citizen ဖြစ်တာတဲ့လူတယောက်ပြောတဲ့စကားအဲ့ဒီခေတ်ကတဲ့ငါတို့ကပညာသင်တဲ့ခါမှာပို့ပြီးတော့စာတတ်တယ်တဲ့အဲ့ဒီခေတ်ကတက္ကသိုလ်တွေဝင်ရတာအရင်ခက်တယ်တဲ့ဒီစာသူဘာလို့အဲ့လိုပြောလဲဆိုဗမာပြည်တိုင်းပဲလေဒီတခုကိုပဲအတင်းကျပ်လုပ်တဲ့ခါကျတော့လူတွေကိုပေးမဖွင့်ပေးဘူးပြီးတော့အဲ့ဒီအတွက်အဲ့ဒီခေတ်ကငါတို့ကပို့ပြီးတယ်ဒီခေတ်ကလေးတွေကစာလည်းမကောင်းတော့လွတ်လပ်မှုကိုသူလည်းမခံတာလွတ်လပ်ဆို brain တွေ drain ဖြစ်သွားတာကိုသူလည်းမခံတာ
ဒါသူစကားဒါပေမဲ့အဲ့ဒီမျိုးလူတွေကဆိုကြဒီမိုကရက်ကိုမဲပေးမှာပေါ့နောက်တစ်ခုသူထပ်ပြောတယ်ကျွန်တော်ကထပ်မေးတယ်မဟုတ်တဲ့အဲ့ဒီခေတ်ကဆိုရင်ငါတို့ရိုမေးနီးယားဒီအားကစားကမ္ဘာမှာနာမည်ကြီးတယ်ရိုမေးနီးယားဘောလုံးပွဲတွေဥရောပမှာလည်းဘာလို့တော့ကွန်မြူနစ်ပါတီကငါတို့ဒီအားကစားကိုပဲအာရုံစိုက်ပြီးလုပ်ခိုင်းတာလူကြီးကစူးစမ်းတယ်သူပြောတာကသူမေ့နေတာလားအတင်းအကျပ်လုပ်ခိုင်းတာလားအခုခေတ်ကလွတ်လပ်စွာလုပ်ခိုင်းတာလားစစ်မတူတော့တာပြောချင်တာကလူအမျိုးမျိုးစိတ်အထွေထွေလူအဖွဲ့အစည်းမှာရှိတဲ့လူအမျိုးမျိုးစိတ်တွေတွေသူပြောချင်တာကသူ့နိုင်ငံကပညာရေးစနစ်ကြီးအောက်ကျသွားတယ်။ဘာလို့ဟိုခေတ်ကပိုကြိုးစားရတယ်ဟုတ်တာပေါ့အတင်းကျပ်လုပ်ခိုင်းတာလीဟုတ်တာပေါ့အားကစားတွေကအတင်းကျပ် training တွေပေးပြီးတော့အတင်းကျပ်မတော်တော်အောင်လုပ်ထားတာလीအခုခေတ်ကလွတ်လပ်စွာပွင့်မိလိုက်တာအဲ့တော့လွတ်လပ်မှုရဲ့အရသာနဲ့အတင်းကျပ်လုပ်ထားတဲ့အရသာကိုသူခွဲမပြောပါဘူး။သို့တော်လည်းအရှိတရားတစ်ခုဒီအဲ့ဒီရိုမေးနီးယားနိုင်ငံဒီဒီမိုကရေစီပြောင်းလဲသွားတာတာယာတော်လူပောင်သွားတာ30နှစ်ကြာနေပြီယနေ့ထိရုပ်ကန်နေရတော့မယ်သို့တော်လည်းကျွန်တော်ကအရေးကြီးဆုံးတစ်ချက်ကိုသူ့ကိုမေးတယ်တက်မတော်ကဘာလုပ်နေလဲနျူးထွဲပါနေနေတာလုံးဝနိုင်ငံရေးမှာဝင်မပါတော့တာရှင်းကြည့်လိုက်နော်ကွန်မြူနစ်ပါတီဝင်ဟောင်းတွေကဆိုရှယ်ဒီမိုကရက်ဆိုပြီးတော့နိုင်ငံရေးလောကတွေကိုခြေစုံပြည့်ဝယ်ပြီးတော့ဒီဘက်ကဒီမိုကရေစီယုံကြည်တဲ့ပါတီတွေနဲ့နိုင်ငံရေးဘက်ကစားသွားတာတက်မတော်ကလုံးဝနျူးထွဲထဲမှာနေတာဘာမှနိုင်ငံရေးဝင်မပါဘူးဒါပေမဲ့ငကိုတွေကစနစ်ဟောင်းအကျင့်ဟောင်းဗိုလ်ချုပ်အဟောင်းတွေရဲ့ဒီခရိုနီတွေရဲ့တိုင်းပြည်ကိုလွှမ်းမိုးထားမှုလွှမ်းခြုံထားမှုကြအရာဒီဘက်ကတိုက်ယူနေရတာတော့မှန်ပေမဲ့လေတိုက်ပြည်ဒီတော့ရှေ့ကိုတော့ဆက်သွားနေတယ်အဲ့တော့မြန်မာနိုင်ငံမှာကတက်မတော်ကနျူးထွဲမှာမနေတာဆိုတဲ့သဘောဒီရိုမေးနီးယားအတွေ့အကြုံနဲ့ရှိလိုက်ရင်ကြိုက်ကန်ဖွံ့ဖြိုးရေးပါတီနဲ့ NLD နဲ့ဆက်သွားမှာတက်မတော်ဒီနျူးထွဲနေရမှာအဲ့ဒါမှမြန်မာနိုင်ငံကြီးကိုပုံဖော်ရမှာခရိုနီတွေဥပိုင်ထားတယ်လို့ပဲမီဒီယာတွေနဲ့ဆက်သွားမှာဒါမဲ့ကတော့အာဏာများရဲ့အရှိတခင်တက်မတော်ကနျူးထွဲမှာမနေတဲ့ကြတဲ့မတွေ့နဘာကြီးမှာဥဒုက္ခရတာရိုမေးနီးယားနိုင်ငံမှာကျတော့တက်မတော်ကနျူးထွဲမှာနေနေတာပြောချင်တဲ့သဘောဒီဥရောပသမဂ္ဂအဖွဲ့ဝင်ဖြစ်နေပြီပြောချင်တဲ့သဘောဒီသူဝင်ထားသောအိန္ဒိယရဲ့နိုင်ငံကဥရောပသမဂ္ဂဖြစ်နေတယ် EU ဖြစ်နေတယ်အဲ့ဒီတော့တက်မတော်ဒီဝင်ပါလို့မရဘူးကျွန်တော်တို့ဝင်ထားတဲ့အိန္ဒိယရဲ့နိုင်ငံအာဆီယံဖြစ်နေတာဒါကြောင့်တက်မတော်ဝင်ပါလေအာဆီယံကဟဲပဲသူတို့ကိုယ်တိုင်တက်မတော်နဲ့အုပ်ချုပ်ထားတာဘယင်းဆိုတာကျွန်တော်ပုပ်ပလင်းပြောတာလေဘရူနိုင်းကဘယင်းပဲလေဘယင်းနိုင်ငံလေအဲ့တော့ဒီနှစ်ခုကိုကျွန်တော်နှိုင်းရှင်ပြီးဘူးတူတာအနေနဲ့ပြောတာဒီနေ့ head desk နဲ့စကားလေးနဲ့ကျွန်တော်နေကုန်းချုံမယ်လူတွေကလူရဲ့စိတ်နေစိတ်ထားကိုပြောချင်တာလူတွေဟာလောကလာစာသတ်မှတ်ပေးလိုက်တယ်အဲ့တော့လူတယောက်ဒီအလုပ်ရရင်ဒီလောကလာစာတစ်လားကိုဥမာ3သိန်းရမယ်ဆိုပါစို့ဒါမှမဟုတ်5သိန်းရမယ်ဆိုပါစို့သူဒီလာကုန်ရင်ဟုတ်မဟုတ်သူအလောက်တစ်ခုပဲလဲလို့10ခုပဲလဲလို့အခု3သိန်းပဲလို့သူ5သိန်းပဲရမှာပေါင်းကြည့်တယ်ဒါပေမဲ့ပြင်ပလုပ်ငန်းမှာဝန်ထမ်းမဟုတ်တဲ့ခါကျတော့အလုပ်ရှားတယ်အဲ့တော့သူတက်လုပ်တဲ့အလုပ်တစ်ခုချင်းပေါ်မှာမူတည်ပြီးပတ်စံရတာဆိုတဲ့သဘောဒီအလုပ်တစ်ခုပြီးရင်1000ရမယ်ဒီအလုပ်တစ်ခုပြီးရင်1000ရမယ်အဲ့တော့တစ်လမှာသူအလုပ်10ခုပြီးရင်3သိန်းရမယ်1000အလုပ်တစ်ခု1000ရတယ်ဆိုရင်တစ်လမှာအလုပ်အခု90ပြီးရင်5သိန်းရမယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီလူနှစ်ယောက်ရဲ့စိတ်နေစိတ်ထားကိုကျွန်တော်စဉ်းစားကြည့်ကြအောင်အဲ့တော့ပုံမှန်လုပ်ငန်းလာစာ9သိန်းရထားတဲ့လူကအလုပ်တစ်ခုပဲလုပ်9သိန်းပဲ10ခုလုပ်လဲ9သိန်းပဲအခုတရားလုပ်လဲ9သိန်းပဲအခု3သိန်းလုပ်လဲ9သိန်းပဲဟိုလူကကြတော့အလုပ်တစ်ခုချင်းပေါ်မှာမူတည်ပြီးပတ်စံရမှာလာနဲ့မဆိုင်ဘူးအဲ့တော့အလုပ်တစ်ခုကို1000ရတယ်ဆိုရင်သူတစ်လမှာအနည်းဆုံး3သိန်းရဖို့အတွက်အလုပ်10ခုလုပ်ကိုလုပ်ရမှာ9သိန်းရဖို့အတွက်အလုပ်50လုပ်ကိုလုပ်ရမှာဒါကြောင့်သူဒီအလုပ်ကိုမျှော်နေတာသူကိုအလုပ်ပေးမဲ့လူကို welcome လုပ်မှာဘာလို့သူဒီအလုပ်တစ်ခုချင်းပေါ်မှာမူတည်ပြီးဝင်ငွေရမှာဟိုလူကကြတော့တစ်လပေါ်မှာမူတည်ပြီးဝင်ငွေရမှာဒါဆိုရင်ကျွန်တော်တို့လုပ်ငန်းခွင်မှာ head desk လို့ခေါ်တယ်အလုပ်တွေဖြစ်လာတယ်ဥပမာပါဗျာလူနာတွေကအခန်းထဲမှာပူတယ်အဲ့တော့ Nasma ကိုပြောမယ် Nasma ကအဲ့ဒီ head desk ဆိုတဲ့ reception ကိုဖုန်းခေါ်ရတယ်ဘယ်ခန်းမှာတော့ပူနေတယ်အဲ့ reception က
ခဏတော့အလုပ်တွေခွဲပေးရမှာလीဘယ်သူကိုသွားပါလို့တတ်လို့ပေါ့အခန်းပူတယ်ရေယူတယ်ဘာဖြစ်တယ်ညာဖြစ်တယ်ပေါ့ပြဿနာမျိုးတို့ပေါ့ဟုတ်တယ်မလားကလိန်လုပ်တဲ့နေရာပေါ့ဗျအဲ့တော့အသင်ကဝန်ထမ်းတစ်ယောက်ကိုခန့်ထားတာ ਨੇ အသင်ကခဏတော့အလုပ်တစ်ခုချင်းသွားတဲ့နှစ်ယောက်ကိုရှင်းကျွန်တော်ပြောတော့မယ်အဲ့တော့အခန်းပူတယ်ဆိုပြီးတော့ head ကိုရောက် head ကဥမတော့မဟုတ်လေဥဖြူခေါ်လိုက်တယ်ဘယ်ကန်းပူနေတယ်အဲ့ဆိုဟိုလူကအလုပ်လေဒီကိုကင်နေမှကင်နေမကြားညအောင်ဆောင်မယ်ဘာလို့သူဒီအလုပ်ကိုလက်ခံချင်းမခံချင်းနဲ့သူလာစားအတူပဲလေစောတော့ကအလုပ်တစ်ခုရမှဖြစ်တဲ့လူဟာကြတော့ချက်ချင်းဒီဖုန်းကိုကင်ဟာဟုတ်ကဲ့ဟာဒီဟိုကန်းပူဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်ချက်ချင်းသွားမယ်ဘာသူကအလုပ်ကိုတစ်ခုချင်းရလူချင်းနေတဲ့လူအဲ့တော့လူရဲ့စိတ်နေစိတ်ထားနှစ်ယောက်ကိုပဲရှင်းကြည့်လိုက်တလားချင်းအလုပ်ရှိခြင်းမရှိခြင်းတဲ့ရမယ်ပတ်စံနဲ့အလုပ်တစ်ခုချင်းမှသွားတဲ့အချိန်မှာခဏတုန်းက head desk ကနေပြီးတော့အလုပ်ခေါ်ပေးတဲ့လူပေါ်မှာတုတ်ပြန်ပုံချင်းကြီးလုံးဝမတူတော့တာအဲ့တော့ဟိုလူကအလုပ်ကင်နေမှကင်တယ်လာစားရတဲ့လူကဆိုတဲ့ဘောဒီအလုပ်မလုပ်ရလေသူကကြိုက်လေအဲ့ဒါမျိုးမလုပ်ဘူးဆိုရင်အဲ့ဒါကို monitoring လုပ်ပြီးတော့အပြစ်ပေးရေးယူမှုမရှိဘူးဆိုရင်အကျဉ်းတူလာယူရမယ်အဲ့ဒါနဲ့ဝန်ထမ်းလောကပြည့်စည်နေတာဘာဖြစ်လို့လဲဝန်ထမ်းခွင့်ရေးဟိုခွင့်ရေးဒီအခွင့်ရေးလူခွင့်ရေးခွဲခြားဆက်ဆံမှုအများကြီးဇလန်းနေနဲ့တို့ကလှုပ်ရှားနေတာဒီဘက်မှာကြတော့ဘာခွင့်ရေးမှမရှိဘူးအဲ့ဒီသူအလုပ်ခေါ်ပေးမဲ့လူကိုတနေ့ကုန်မျှော်နေရတာအဲ့မှာသူလုပ်ရမှာလေအဲ့ဒီနှစ်ခုကိုရှင်းကြည့်ပြီးကျွန်တော်တို့စနစ်တစ်ခုကိုတိဆောက်တော့မယ်ဆိုရင်အလွန်အမတန်စဉ်းစားစရာအုံနောက်နဲ့ရှင်းစဉ်းစားစရာတွေအများကြီးရှိတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုပြောကြလို့ရင်းရေပေါ်ကြီးလူတန်းစားများအမြန်ဆုံးစိတ်တွေပြောင်းကြပြီးအရေးတော်ပုံအောင်ရမည်သူကလည်းဟုတ်တာပဲဟုတ်တာငါတို့သူ့ခေါ်လိုက်တော့ငါတို့ကတော့ပညာရေးဝန်ကြီးခံဟုတ်တာငါတို့ကောလုံးဟုတ်တယ်ငါတို့စင်ကာပူဘာလို့အဲ့လိုလာစားတယ်နော်ခါကြီးအလုပ်ထုံးနေတယ်အေးအဲ့ဒါတော့ပြီးတော့ပုံမထိုင်ဆွဲရမှာကွာအဲ့ဒါပုံမထိုင်ဆွဲအဲ့ဒါပြောပါဦးဒီဝါရှင်းပေါ်စီကလည်းပြောက်ပါလိမ့်ဆိုဝန်ထမ်းတွေပြောပါလေဝန်ထမ်းဟိုအရင်သူတို့ကအခုနောက်ဆုံးပြောရတာတော့မကြောက်တာနေမှာအေးဆောအားဖြစ်တယ်ဟိုဆောပါရပါရပါမို့တော့ဒီနောက်ဆုံးသူပြောရတဲ့ဟာကကြတော့ဒီဝန်ထမ်းလောကဝန်ထမ်းတွေကကြတော့သူတို့ကဒီတလားဆိုရင်ဒီတလားစာကို fix ရတယ်ကွာဟိုအလုပ်တဲ့လူတွေကြတော့ထားပါတော့သူကအလုပ်ပုံမူတည်ပြီးတော့မှရတဲ့လူတွေကြတော့ထားတော့ကမင်းဒီအလုပ်တစ်ခုမင်းရဲ့လားစာမင်းရဲ့အလုပ်ကမင်းရဲ့ဟိုဘယ်လိုပြမလဲမင်းဝင်ရကွာဒီအလုပ်တစ်ခုပုံမူတည်ရတယ်မင်းအလုပ်၄ခုဒီလ၄ခုရရင်၄ခုစာမင်းရတယ်၄ခုနဲ့ပုံရလို့ရှိရင်အဲ့လမှာမင်းအဲ့ဒါပုံရအဲ့အတွက်အဲ့လူကအလုပ်တာလို့ရှင်ဟိုလူကကြတော့လာပြီးလာကစားကြတော့သူကဒီတလားစာကိုလုံးဒီပတ်စံနဲ့ရမယ်ဆိုရင်သူကဒီလုံးရလို့ရှိရင်လည်းဒီပတ်စံရမယ်မလုံးလို့ရှိရင်ဒီပတ်စံရမယ်အဲ့ဒါသူကမသိချင်အောင်စားအဲ့ဒါပြောဒီအစောပိုင်းတော့ပြောတာကျတော့ရေပေါ်စီလူရန်စားရေပေါ်လေးလူရန်စားကြတော့သူတို့ကဟိုဘယ်ပြောမလဲကွာဘသူဘာပဲဖြစ်ဖြစ်သူတို့ကောင်းပြီးသားသူတို့မှဖြစ်ပြီးသားအဲ့ဒီအာဆီယံကျတော့အဲ့ဒီပေါ်စီရန်စားဟိုစစ်သုံးတာတော့အဲ့ဒါပြောနေတာနောက်တိုင်းကကျတော့အဲ့ဒီပေါ်စီရန်စားတွေကိုဟုတ်သူတို့ကျတော့အကုန်လုံးကို share ပြီးတော့မှာလို့တာအဲ့ဒီပေါ်စီရန်စားရေလို့မရှိဘူးအဲ့ဒါပြောရတာရှင်းပြပါကောင်းတယ်ရှင်းပြအစားနဲ့ဆန္ဒပြနေကျွန်တော်ပြောကြားခဲ့ပါတယ်ဧပြီလ24ရက်နေ့မှာကျွန်တော်တို့ဘာမှအကြောင်းပြချက်ချင်းမရခဲ့တဲ့အတွက်ဧပြီလ24ရက်မနက်9:00နာရီမှာဧပြီလ29ရက်နေ့မနက်9:00နာရီအထိ92နာရီတိအစားငတ်ခံဆန္ဒပြခဲ့ပါတယ်ကျွန်တော်တို့စာငတ်ခံဆန္ဒပြ92နာရီပြီးဆုံးခဲ့ပါပြီဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့မှာတမက
မြန်မာပြည်မှာရှိတဲ့တမကပေါင်းများစွာ94ခုကနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကိုထပ်မံပြီးတော့အားပေးကြောင်းနဲ့ကျွန်တော်တင်တူရက်တီကြောင်းကိုစာများထုတ်လာပါတယ်။တခြားကျောင်းသားတမကများကလည်းကျွန်တော်နဲ့တူရက်တီကြောင်းထောက်ခံကြောင်းစာများထုတ်လာပါတယ်။ပြည်တွင်းမှာရှိတဲ့ UK မှာပြည်တွင်းမှာရှိတဲ့မြန်မာနိုင်ငံသားများလည်းကျွန်တော်နဲ့တူရက်တီကြောင်းကျွန်တော်တို့ထောက်ခံကြောင်းစာများပေးပို့လာပါတယ်။ကျွန်တော်နဲ့တူချက်ထောက်ခံကြောင်းကိုတွေ့ရှိရတဲ့အတွက်ကြောင့်၎င်းထို့အတူ UK ထဲမှာရှိတဲ့မြန်မာနိုင်ငံသားများလန်ဒန်မှာရှိတဲ့မြန်မာလူမျိုးများကကျွန်တော်တို့နာကိုလာရောက်ဝင်ရကြတယ်ကျွန်တော်တို့ view site ကြတယ်ကျွန်တော်တို့ကိုနဲ့အတူစောင့်နေပေးကြတယ်အဲ့ဒီအတွက်ကျွန်တော်ကအားတစ်ခုထပ်မံဖြစ်ပေါ်လာတယ်အဲ့ဒီအားများကိုအသုံးချပြီးတော့82နာရီကနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဆက်လက်ပြီးတော့82နာရီတိအထိပြောင်းရွှေ့ပြောင်းလဲပြီးတော့ထပ်မံဆန္ဒပြမှုဖြစ်ကြောင်းကျွန်တော်အတိအကျကြေညာခဲ့ပါတယ်အခုဆိုရင်ကျွန်တော်ဆန္ဒပြမဲ့အချိန်82နာရီခဏနေပြည်တင်တော့မှာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်အနေနဲ့အရေးတော်ပုံအောင်တိုက်ပါမယ်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်အရေးတော်ပုံအောင်ရ The Union Parliament of Myanmar. It's Dr. Sasa. His group of deposed former civilian leaders have formed the National Unity Government in opposition to Myanmar's junta. The group wasn't invited to Saturday's ASEAN summit. Sir, you said ahead of that meeting that any meeting that includes the murderer-in-chief of Myanmar won't help the country. Be that as it may, he was invited and he did attend. Do you see any evidence that the agreement made there at the ASEAN summit to end the violence is being implemented? Do you see any evidence on the ground? Today, once again, the Mandara-in-Chief, Min Aung Hlaing himself, make a statement and saying ASEAN 5 points will be considered only when the stability returns. This is the military generals knows for telling lies, knows for the crime against humanity and negligence, and there is no way that these ASEAN 5 points will be implemented under the watch of this Mandara-in-Chief. Right from the beginning, we have been giving the warning to ASEAN that this ASEAN summit result will be found on the ground in Myanmar. Will the killing stop? Will political prisoner release? Will the rising of 54 million people of Myanmar stop? Will they return the power to elected government of Myanmar? All those results, until they achieve, is no meaning. The deposed National Unity Government of Myanmar wasn't invited to this ASEAN summit. I just wonder what it was like to watch from the sidelines as the military general represented Myanmar on the world stage. And did this legitimize his rule? It's very painful. It was a shame day for ASEAN to organize the meeting without the people of Myanmar. We have made it very clear right from the beginning, anything to do with the future of Myanmar must include the people of Myanmar. They include Mandara-in-Chief to talk about us. We have no future with these military generals, the killer. They are the criminals. We have no any democracy or freedom under these people. So inviting Min Aung Hlaing shame ASEAN, and it shame the reputation of ASEAN, the dignity of ASEAN, and he just went and destroyed it. So now as we see he come back, he boasting that he was accepted in the meeting, now he is killing more people. Right. Therefore, any ASEAN brothers and sisters country. Sorry, I interrupted you there. Let me press on. As evidence in CNN's reporting, the military is using increasingly brutal tactics against civilians. The Tatmadaw is, as the military is known,
has a standing force of up to 500,000 men. Soldiers within its ranks live separately to civilians, and many will describe them as bred to kill. What will happen to the people of Myanmar if the international community doesn't intervene, if nothing more is achieved than a summit where a 5-point sort of communique was issued, and if the military is left unchallenged? Last time you and I talked was about 3 weeks ago, and you said you feared that things could get an awful lot worse, and you talked about a civil war. Is that still your concern? Let us be very clear. 54 million people of Myanmar have said enough is enough. To live under this oppressive, brutal, cruel regime, we don't want it. We want to die than to live under this mantra. Night after night, day after day, terrorizing its own people is not going to work. These military generals are known for brutality for the last 7 decades. We have said enough is enough. It's better for us to die than to live under these mantras. Right from the beginning, we have been saying about the great civil war, which is already begun. Now they almost kill now 1,000 people as we speak. If the death toll reaches 10,000 people, it will be declared as genocide. At that time, the national community action will have no meaning. Let me briefly close with this. You're in an undisclosed location. That's for your own safety. Your life and the lives of those in the deposed government are still very much under threat. We've got 45 seconds. What is your message to the world right now on behalf of that civilian government? Please engage with elected government of Myanmar, which is National Unity Government of Myanmar, to prevent this great civil war, which will end up in genocide. World Food Program has predicted that 3 million people of Myanmar are going to go for hunger in these coming months. All this need to be prevented before it's too late. We need tougher, stronger international action. No more words, but actions. With that, we'll leave it there. We thank you very much indeed for joining us. Brava.
Around 120 youth in Myanmar released a video this month calling themselves the new fighting force against the Myanmar military. A founder of the group, Mon Mon, said her United Defence Force was made up of protesters against the February 1st coup. The handout images are the first to appear that show former protesters in training with ethnic armies in Myanmar's borderlands, a sign of the country's deepening crisis. Most are students in their 20s, but some are older adults or Generation Z, said Mon Mon, and that around 1,000 people were in the organisation. Apart from handout images, Reuters was unable to independently verify the details. Mon Mon added that the group was not big enough to operate independently, so would need to cooperate with ethnic armed groups or the newly formed parallel government called the National Unity Government, set up by the junta's civilian rivals. And to discuss the latest situation developments in Myanmar, I'm joined live from London by Kyo Win, who's an executive director of the Burma Human Rights Network. Mr. Win, thank you for joining me today here on A News. A little earlier, I was looking at your Twitter feed and seeing some of the horrendous examples of crimes that are being committed against people across Myanmar. Could you explain to us, what is the current situation in the country? Well, the current situation in Burma is the military cracking down on the population is continue. They're still killing, they're still arresting, and the way they are arresting is very heinous, and it's the same as during the World War II, how the fascist Japanese did during the World War II. When they came to arrest someone, and if they cannot find the person they're looking for, they arrest the family members. And they don't care. They even killed some family members during a few months ago, a couple of months ago, when they are cracking down in some areas. Some young people has been killed. Some small children has been killed. Those who are remaining in the house. So the atrocities, the brutality is, it's some way you can say that it's a barbaric and it's never happened around the world in the 21st century. What's happening in Burma? Well, we've been watching since the coup first happened at the beginning of February, and have seen how things have developed with the initial civil disobedience campaigns, and then growing to, I think it's something like 800 people now being killed by the military forces. Surely the international community has reacted to this, or have they? What's your thoughts on that? First of all, there is a very, unfortunately, international community is not united. What's happening, they have, if you look at the UN Security Council, they're hugely divided. Russia is selling weapons to military, so they don't want to lose their relation. And also China has a lot of interest in Burma, and they see that the Western countries as a threat, so they try to push the military to protecting the military. Despite of the military has been committed genocide and killing several people now, yet China is defending the military. So also on the other hand, like the US and UK and the European Union are not doing enough. I'm not saying that they don't do anything. They have been doing a lot of things as well, like imposing economic sanction, targeted sanction on the business entities of the military. But this is not enough. They have to do further. Because the people now, you see that young people, thousands of young people now joining the arms group, and these young people should supposed to go to join the university, not to the military camp. But the situation is like that. Their colleagues, their siblings, their neighbors, every one of them have someone has died. Their loved one has been killed or injured or been arrested or tortured, and something happened. So they are. You see that they realize that this military regime will not be removed without armed struggle. So that is very unfortunate conclusion our country is heading towards, which means Syrian style full-blown civil war could happen. And you see Burma has already civil war since 70 years surrounded the country, and the military which claiming the authority
They can't even. There are several arms groups in Burma, not only one military in Burma. This military cannot control all the borders in Burma. So this military has very limited legitimacy, and now their legitimacy is also declining because the peoples are defined. As you see, the civil disobedience movement is also very much, powerful. So if you look at considering all the situation, yes, international community need to do a lot, especially US, UK, and European Union. They need to take some bold step. Now, 3 days ago, I think on the 24th, the ASEAN group held a summit, including, if I'm not mistaken, the military leaders. What came of that, and what role does ASEAN, as a more local organisation, international organisation, have to play? Well, if regarding ASEAN, if there are so many things to talk, first of all, ASEAN is not united on Burma issues, right? And also, ASEAN has been used as a shield by China because China doesn't want Western countries involved in Burma issues. So China tried to push, ASEAN countries into that situation. And on the other side, ASEAN countries doesn't want another Syria into their border. So they don't want to destabilize or regional, what's happening right now is definitely a regional destabilizing regional, security. Because you see that all these arms group, once the Burma fall into full-blown civil war, you see that there's a high potential that drug trafficking will rise up. And this drug trafficking will affect all the neighboring countries. And there will be arms smuggling. There will be human trafficking. There will be all, criminal gangs will find that this is a very opportunity for them to make money. So this will attract a lot of trouble into the region if the Burma situation is not solved immediately. So ASEAN itself is vulnerable, and trying to play both powers as well as trying to solve the situation in Burma. But where they also have a big issue that they are not also united, and they are also struggling there who will lead the situation. And what you see, the 5 consensus, which is extremely weak, because you see that the ASEAN asking both sides not to do the violence. So come on, where people are not committing violence, we are just protesting. We are practicing our democratic rights, to peaceful protesting. And these are military who are killing using RPG, using machine gun, using the snipers to crack down these peaceful protesters. And also there isn't any clause to release all political prisoners, and there isn't any time frame, and there isn't any mechanism to oversee the development, the progress, and there isn't any consequence for Burma if they don't follow anything. So the 5 consensus itself is but I have no doubt the ASEAN has a good intention. ASEAN doesn't want, if you can clearly see that they don't want another Syria into their border, so they try their best to, but I don't think this is the possible way. But what ASEAN need to do is immediately, work with the US, UK, and Western countries. Also, at the same time, try to work with China and explain to China that the situation will not improve if the way continue like that. Well, obviously there needs at some stage to be a political solution to all of this. Shortly after the coup d'etat, the military promised that there would be elections later this year, that there would be a return to democracy, which of course is what the people of Myanmar are seeking. Is this possible, or are we looking at the junta holding a dictatorial role into the future? You see that the coup, the process of the coup is still continuing. It's not successful yet. And it is failing if you look at this. They claim that they are going to finish the business within March. Where is it? They still continue. They can't control the country. Now there are many, you see there are bomb blasts in major cities on daily basis. Right? They are killing killing the civilians on daily basis. They are arresting, they are raiding the residential areas. They are shooting at the houses randomly. They are using heavy guns heavy artillery, in the civilian villages, in ethnic areas, and they are bombarding using fighter jets. There are nearly 40,000
refugees around the country. So what the military is doing is using coercive and heavy-handed to control the country, and they are failing it. So what is the next option? They try to kill as much as they can to scare the people, to push the people into their homes, and they are threatening them if they involve any kind of movement. Their life will be in danger. They're showing all the ruthlessness, but they are failing because it shows that they are vulnerable. And because why I can say that, of course, I understand the military have a lot of resources, but these resources are only useful when there is a proper civilian government and a proper authorities function. It is not functioning anymore, and the banking system is collapsing in Burma. So Burma economy is very dangerously about to collapse because of the COVID-19, because of the coup, recklessness, the way they have handled this, and the way the corruption exists. So the point is, the military will continue to try to attempt to control the situation, the established authority, and the peoples are defying, and the peoples at this time are very determined. And you can also look at around the neighboring borders, where people are crossing, and there are many militaries are deserting. There are officers on daily basis joining the CDM movement. Daily basis, they are killing each other, they are shooting each other. Yesterday, there are 2-3 incidents happened between police and military because some people cannot take the brutality anymore. Because this is the population we are supposed to protect, not to kill ruthlessly, mercilessly like this. So the cracking is also going on, and this unity among the military we'll see very soon. Well, it's almost 3 months since this all began. Let's hope it finishes soon and peace can return as the people need. Kwawin, thank you so much for joining me today on A News and bringing us up to date. Thank you. All of me, Lava. The name is Bella Commission, never made a DNA. No dollar to dear like Sergeant. No dollar to dear like Sergeant Nakama. To know, either they go Tika Manch and Daga. To know Paga, did you come up Hamacans in it? Not at any long she was in it. Did the car to know Cam and Lemubu to know what? So I'm in it. To know. The no dollar to dear like Ma. The Piamet did they go. No longer argue 19 or 2 years, you fancy bull low ye. No, maybe they do all. No, like I do what tomorrow. A Diasi me. Don't know you really lamp to me, Diasi will lower. So, Titica Newton and Jutia like the Pons and yours on it tomorrow. Some me, the mountain Lama she tomorrow conjecting. No chester I go the Alama, never mind. Somewhere down. A dog. A year is all and a game away. No Pamagambo, Italian together. It a cook can and go saw me. Not Ponsa Musos or Ponsa Muso, share me. Not Ponsa Muso, a dog. Never my Saturday and Luton to Tia, Lima. Gave a jumper also on the video. Not to know, Jimmy do they go, and the people fancy game, Eddie Loom, but how? Not to be Dazu, a son, General, give it you on me, that long yeti by Daga. No, don't need to Tia, to judge Jabar. A dog, General name, the General and New Down in you, so young, new boy, that you knew him thing. A tea. A shame of Piamiame, not to know you do any machine and more travel. No other babies in the army. No, Pido, CDN, Shimina, no, the Sequi Army, Manejama, no, did you come up? When I know she, Loma Nazia, to know, Tower, show me, it was wrong. At the time, a joke camera, Sagame, it was a Robaga, Loma show you, Mishibu, did you go, no, don't need to dear 90, so me way. The Shane clothes so me, Charlie. The Robaga, no one can in it, Jock Johnny, Quany, Goji Shongo. Look out, tonight yellow, Nick time down 3 debates and me. We don't CDM go to Shinko, Diameme, nor the Dutia 90. Tongo, Bones and Yosones on my chit at Tracha. Go back a lamp Thomas in it, go back to any Tulane, Lemon Mia Topiame, Pesha Piame, 2 years me Dazua, shopping on your Pesha, Shannon Piame, no, the Pidu Piasi is in a go, Kaima Sogame. So, General, the Tongo now, the Natona set to put it.
နော်ပြည်သူရေးတော့ကိုမုတ်ချနိုင်ရမယ်မျိုးတော်လည်းနိုင်ရမယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်မမေ့ခင်ဒီတရားနေ့မှာကျွန်တော်မျိုးတော်လည်းပထမပိုင်းစတင်ဖြစ်လို့2ရက်နေ့မှာလည်းပဲဒီကမ္ဘာလုံးဆိုင်ရာမျိုးတော်လည်းရှိတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်1ရက်နေ့ရော2ရက်နေ့ရောစက်တိုက်ကိုဒီမေလလာလို့ကျွန်တော်တို့ပြည်သူအစိုးရနော်မြေသားညီညွတ်ရေးအစိုးရအဖွဲ့မျိုးပေါ်မသိမချင်းအရှိန်မြင့်သွားမယ် CDN အရှိန်မြင့်မယ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ຫນွေဥတော်လည်း2021ပြည်သူရေးတော့ပုံမဟုတ်ချအောင်မြင်ရမယ် For me, I think it's going to be really close. And my concern is that people don't vote on May the 6th, or those that have progressive values, liberal values, green values like me, lend their vote to a smaller party, which allows the Tory candidate to sneak over and win. Chinga Yauda Valley. ကျွန်တော်တို့ရောက်တာ2လပိုင်းလေလောက်ကရောက်တာခင်ဗျာဟိုတလားကျုပ်မှနိုင်ချက်ကတော့တခုတည်းပေါ့နော်ဆရာအရှင်ကြာရှုံးကြီးပေါ့အဲ့ဒါတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့နံပါတ်1ဥတီချက်ပေါ့နော်အာနာရှိတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့သူပြည်သူလူလုံးဝမကြိုက်တဲ့စစ်ခွေးတွေကနေပြီးတော့ပြည်သူလူတွေကိုမတရားညှဉ်းပန်းနှိပ်စက်တဲ့လက်နက်အားကိုနဲ့နိုင်ခြင်းနဲ့သူတို့သိချင်နိုင်လုပ်ချင်နိုင်လုပ်တယ်ကျွန်တော်တို့မှအိတ်ကောင်းခြင်းနဲ့ပြီးတော့တားကောင်းခြင်းနဲ့ဆောင်းကကြီးတန်းတစားနဲ့နေရတဲ့ကိုကလုံးဝလွတ်မြောက်ခြင်းပေါ့နော်အဲ့ဒီအတွက်နောက်မျိုးဆက်တွေရဲ့နောက်မျိုးဆက်တွေကောင်းဖို့အတွက်ပေါ့ကျွန်တော်တို့ကဥတီပြီးတော့ဒီလွတ်မြောက်နေတော့လာကြတာပါအခုလက်ရှိရောဘာတွေလုပ်နေလဲရှင်အခုလက်ရှိကကျွန်တော်တို့ဖေးလေးချင်းနေကြတယ်ပေါ့နော်ဒီစစ်ခွေးတွေကိုကျွန်တော်ပြန်တိုက်ထုတ်ဖို့ပေါ့ဒီလုံးဝပပြောက်သွားအောင်လို့အဲ့ဒီအတွက်ကိုကျွန်တော်တို့အားလုံးဒီဇက်တွေရောဒီကျွန်တော်ကြီးပွားမျိုးပေါ့နော်အားလုံးကိုကြိုးစားပန်းစားနေပေါ့လေ့ကျင့်နေကြပါတယ်ခင်ဗျာဟုတ်တင်တန်းနေရလေအခြေအနေဘယ်လိုရှိလဲဟိုဘယ်လိုအခက်အခဲတွေရောကြုံရတာတွေရှိပါလဲအခက်အခဲတွေကတော့ရှိတယ်ခင်ဗျာစားတာတောက်တာနေရာထိုင်တာပေါ့နော်အိတ်တာတွေကစတော့အားလုံးအခက်အခဲတွေရှိတယ်ခင်ဗျာအဓိကအခက်အခဲကတော့ကျွန်တော်တို့ဟိုဆိုတော့မတင်ကြားတဲ့နေရာမှာထောက်ကူပစ္စည်းတွေကလိုအပ်တယ်ခင်ဗျအဲ့ဒီဟာကျွန်တော်ရဲ့ဟိုနံပါတ်1လိုအပ်ချက်လို့ပြောရမှာဟုတ်ဆန္ဒပြတဲ့အချိန်တွေတုန်းကဒီလိုဘဝဖြစ်လာလိမ့်မယ်လို့ရောဟိုကြိုပြီးတွေးမိတာတွေရှိပါလားဘယ်လိုပြောလဲအိမ်မက်ထဲတော့ထဲမမှတ်ဘူးပေါ့နော်ဒီလိုမျိုးဖြစ်လာမယ်လို့ဒါပေမဲ့လည်းတကယ်ဖြစ်လာတဲ့အချိန်ကြတော့လေကျွန်တော်တို့လူငယ်တွေကမနေနိုင်ဘူးလေမနေနိုင်တဲ့ခါကျတော့ဒီဆရာနာချင်းကြာဆုံးမှုတော့ကိုပဲကျွန်တော်ဥတီလောလူငယ်စုပေါင်းကျွန်တော်တို့ကလူနာမနေတော့ဝင်လာကြတာပါဒီကြတော့လူချင်းဟိုလက်ပြီးနဲ့ရှင်တို့မှဆိုတော့မှထိုးရဲ့စက်တီကျွန်တော်မှရှိရကြဒါပေမဲ့လက်နဲ့ဖြစ်နေတဲ့ခါကျတော့ကျွန်တော်တို့မှလက်နဲ့မရှိတဲ့ခါကျတော့လက်နဲ့ရှိတဲ့ဒီကိုကျွန်တော်ပြီးတက်ကတော့ပြီးအကူကြီးတောင်းရတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီလိုပြန်တိုက်ခင်တယ်ကျွန်တော်တို့ကူညီပေးနိုင်တာအကူကြီးတောင်းတဲ့ခါကျသူတို့ဘက်ကလည်းလူလာနဲ့လက်ခံတဲ့ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အဲ့အလေးကိုအဆင်ပြေပါတယ်ခင်ဗျာဟုတ်ဟိုကိုညံလေးအောင်ဟိုအရင်နေခဲ့တဲ့အခြေအနေနဲ့အခုလက်ရှိပေါ့လေဒီနေရတဲ့ဘဝကိုနှိုင်းရှင်ပြောမယ်ဆိုရင်ဘယ်လိုများပြောလို့ရမလဲကျွန်တော်အခုလက်ရှိကျင်ရတော့တော်တော်တိုးတက်လာတယ်လို့ပြောမှာခင်ဗျအရင်တော့ဆိုလို့ရှိရင်ဟိုဘယ်လိုလဲအေးစေးစိတ်နိုင်စားနိုင်တဲ့အနေထားနေတော့အခုမှလုံးဝစစ်တပ်ကိုရောက်သွားတယ်လို့ပဲစစ်တပ်ဆိုရင်လည်းဟိုဘက်ကိုတိုက်တာမစစ်တပ်ပေါ်တော့နော်အဲ့ဘက်တော့ရောက်သွားတယ်ပဲအရင်ပြင်မှန်းနိုင်တာပြင်မှန်းနဲ့ဒါပေမဲ့ဟိုနေရာသားလည်းအရင်ဆက်ခဲ့တယ်ဟိုကျွန်တော်မှတောင်းနေပုံနဲ့တောင်းနေပုံနဲ့တချို့လူတွေဆိုရင်ဟိုပြည်ရေးပါတယ်တဲ့စီတောင်မှအဆင်ပြေတောင်မှဟိုခက်ခဲချမ်းတဲ့နေပေါ့နော်ပေးလိကျန်လည်းအရင်မလွယ်ဘူးဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီအားလုံးကြိုးစားကြတယ်ပြောင်းတော့ပြီးမှကူညီကြတယ်ကူညီပြီးတော့ဟိုပြောမယ်ကျွန်တော်တို့လူချင်းနဲ့ပန်းအောင်ရအောင်အားလုံးကြိုးစားနေကြပါတယ်အခုကတော့နေသားကြပါပြီအားလုံးအဆင်ပြေသွားပြီအကောင်လူငယ်အကုန်လုံးပေါ့နော်အခုဒီဆန္ဒပြတဲ့သူတွေကိုစစ်တပ်နဲ့ရဲကလည်းဟိုတော်တော်လေးပြင်းပြင်းထန်ထန်နော်ဖိနှိပ်နေတာတွေတွေ့ရတယ်ဒီလိုအခြေအနေတွေပေါ်မှာကိုညံလင်းအောင်ကဘယ်လိုများသုံးသပ်ပါလဲအတိတ်ကျရင်တော့မနှစတမ်းမဟုတ်ဗျာဟုတ်တယ်မလားအဲ့လိုပဲကျွန်တော်ပြောချင်ပါတယ်အခုလက်ရှိတဲ့ဟိုသူတို့လည်းဘယ်လိုတည်နေရတယ်ဆိုတာသူတို့အချင်းချင်းအောင်မှတွေးပြနေကြတယ်ပြင်ကျွန်တော်တို့စီကိုခိုလုံလာတဲ့ဘယ်လိုပြောမလဲစတားတွေရဲတွေနောက်တော့ချင်းရေတက်ကဘူကြီးတွေဘူမှုတွေဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့မှရောက်တယ်အများကြီးပဲဗျသူတို့ချင်းချင်းအောင်မှတွေးပြပြီးတော့ဒီလိုဝင်လာကြပြီဆိုတော့ကကျွန်တော်တို့ကနိုင်ကြကျွန်တော်တို့ကအများဆုံးရှိတယ်ဗျလုံးဝလည်းနိုင်ရမယ်လို့ကျွန်တော်ခံစားရတယ်အခုဆိုလို့ရှိရင်သူတို့ချင်းချင်းပြစ်တာခတ်တာတွေဖြစ်ကြတယ်ဟိုဘယ်လိုပြောမလဲဒီတလုံးတင်းလုံးအလင်းဝင်လာတာတော့ဘာလို့အဲ့လိုမျိုးတွေလဲကျွန်တော်ကြားရတယ်ဟုတ်
အဲ့တော့လုံးဝပြည်သူလူထုတွေအနေနဲ့လည်းစိတ်မတက်မကြပါနဲ့သူတို့တွေးပြက်နေပြီအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ရေးတော့ကိုအောင်ရမယ်ပေါ့နော်အခုဒီဆက်အနာရှင်စန့်ကျင်ရေးเนาะဒီတိုက်ပွဲဝင်နေကြတဲ့သူတွေကိုကိုညက်လင်းအောင်ကဘယ်လိုသတင်းစကားတွေများပါချင်ပါလဲဟိုလေးသားကုံများတော့စီကြံသမားတွေပေါ့နော်သူတို့တော့ကိုလည်းကျွန်တော်အများကြီးလေးသားကုံရဲ့ဒါပေမဲ့လုံးဝသိချက်မကြပါနဲ့ဟိုပြည်တွင်းထဲမှာနေတဲ့မိဘပြည်သူတွေပေါ့နော်လူငယ်ပေါင်းစီကြံဝင်နေတယ်တော့လုံးဝသိချက်မကြပါနဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာအားလုံးလူငယ်တွေရောပေါ့နော်လူကြီးတွေရောပေါ့အားလုံးလူမျိုးနေမှာကြိုးစားနေကြပါတယ်ကျွန်တော်တို့ကိုလည်းညှော်မှန်းပေးပါပေါ့နော်အဲ့ဒီတော့ကိုလည်းမကြခင်လာပါပေါ့နော်ခဏအချိန်လေးတော့ပြီးပါပေါ့ကျွန်တော်တို့တော့ကိုနောက်တော့ဒီဟိုဘက်ကတင်းလာတဲ့ကန်ကြီးလည်းကျွန်တော်တို့လည်းဟိုအားသိနေနေတဲ့အတွက်ဟိုအားလုံးသိတယ်မကြကြပါနဲ့ဒီရေတော်ဝင်အောင်မယ်ဒါကျွန်တော်တို့နောက်ဆုံးမျိုးဆက်တွေပဲပြောရမှာဗျတော့မျိုးဆက်မှာအဲ့ဆရာနာကျင်လုံးဝကြာရှုံးသွားမယ်ကျွန်တော်တို့ဟိုအတက်တနေရင်အာမခံပါတယ်ဟိုကျွန်တော်တို့ကိုညှို့မှန်းပေးပါကျွန်တော်တို့ကိုထောက်ခံအားပေးပါနော်အဲ့ဒါလေးကိုကျွန်တော်ပြောချင်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့
Good evening, you Peter. Good evening, Coco, K-Bar. Good to see you. And great to be with you on this evening. This is Crown Flag here in London. John, Suzanne here to meet up with you once again. Trust you're all well and safe. Lovely to see you all. Good evening, Angela and San, Manu. Esther, good to have you here. Just watching your names pop up on the screen. Tinkoko, Sandar, good, welcome to you. Welcome from London. Patricia, welcome. Monica, welcome this evening. And here in London, it's about 4 o'clock in the afternoon, and a little later than we usually are, but I see you're still up and you're not gone to bed yet. Ten, Hatway, good to see you. Aaron, good to see you here as well. Wonderful. We welcome you all to the Crown Flag here in London, in the UK. And of course, just to express our love and our concern for you, and to hopefully give you some encouragement in these few minutes we get. Yamin, Latte, good to see you as well. Wonderful, wonderful. And so, welcome back again. Zion, that's a good name. Zoe, good to have you here. And Kozin, good to see you. Good afternoon, Pony. Sorry we missed you this morning. I don't know if you were meant to be here or you were in a safeguarding course. Great. We missed you. We thought you might be here. But anyway, great to see you online. Jimmy Rush, good afternoon to you. Dorchu, good afternoon to you as well. And good evening to all of you in Myanmar. So, another day has gone by, and the normal sort of news that's been feeding through, we've been looking at as well, and watching everything that's going on. But anyway, this is, like I always say, this is our best time of the day. We wait all day for this moment when we meet you here online. I understand, and I haven't got confirmed reports, but I understand that the internet is being restored across Myanmar shortly, or it's begun already, I hope. Somebody was telling me from Australia today that they heard that the internet was being restored because businesses can't function. And so I see there, Kyo, you're saying, am I cooling? No, it's colder in the building than it is outside. It's not so warm today, so I threw this scarf on to keep warm. But Sriya, I'm not going to even try to pronounce your name, but thank you for being here. And what's my concern? Somebody's asking, Ankia, about the rebellion in Myanmar. Please tell me, to be honest. Jack Singh, good to see you here. I'll tell you the truth. We stand by NGU. We stand with all of you. We stand with all of your protests. We're amazed at how you're still getting out on the street. And I watched you today in the pouring rain with your umbrellas and without your umbrellas, standing, running up the street. Thousands of you in different parts of the country, never giving in, never surrendering. And we admire you, we love you, we stand with you, and we are just amazed at your persistency, that you will not give up. You'll never give up this fight. The military know that they are going to have to walk away one day and crawl away in defeat. But for the meantime, just to see you still coming out on the streets is wonderful, wonderful. August, you're just telling us the network and mobile data aren't included yet. Well, we're just hoping that it's all going to come back online very soon, because obviously the junta itself, what can they do if the businesses aren't running? They're just seeing the country fall down into an economic crisis. So they don't know what to do themselves. They're as confused as anybody can be. And so, you love the shower with the rain water. Oh, you're here, okay. Yeah, it is. When we go to India, we love the rain after the summer. And the smell of the rain in the air is beautiful. It's refreshing. And you look so wonderful, you people, marching through the streets
and shouting and declaring freedom. And Bizor saying, what happened to my teeth? Thank you very much. I'm waiting for a dentist. But everything we've got at the moment, we're putting into Myanmar. So we don't have time for dentists. I don't have the money to pay for a dentist. We'd rather invest it into what we're doing here. And then afterwards, maybe I'll come to Myanmar and have my teeth done properly. But we stand with you. We love you. We care about you. And that's why we're here. What do we do? Well, we're not an NGO. We're not a charity. We don't work with any big organization. We work with people who love you. We work with people who love Myanmar. We work with people who want to see something good happen for your country and democracy restored. And we are doing, and we will do everything we can to make sure your country gets right. And I know that even from the UK, there's meetings going on at government level even now, saying, what are we going to do? How can we pursue this? How can we make it work more fast to see Myanmar saved? But the reason we're here is because we believe in you. We believe in what you're doing. We believe in Dr. Sasa and his energy and his words to see freedom be restored to your nation. So we will do all we can here in the UK. And we've been here for weeks, and every day we are here. For anyone who's new here, we come here every day around this time, sometimes a little earlier, just to encourage you to not lose hope, not give up. Even though you see terrible things and hear terrible things are happening, never, never lose your hope. Your hope is very precious. Your love for your country is precious. And your love for your families and your future is very precious. And it's precious to us. I met somebody here this morning, stood on the street, and they said, what are you doing in your offices there? What do you do? So I was able to share with him and say, well, at the moment, everything we do is for Myanmar. And we're fighting here and doing all we can to see that country released from the evil and the oppression that it's under right now. And they say, wow, that's amazing. I'd like to come in and be along with you. And that's what's happening here. Many people are coming to know now, better than ever before, about the plight. And is it tomorrow, Suzanne, the marches in London? It's on Sunday. On Sunday, we will be in the centre of London again with the protest outside our Houses of Parliament. And I think we may be going down to Buckingham Palace as well with the protesters, from what I've heard, where the Queen lives, to let people know and let her know that we're serious about everything. And I've heard about the airstrike on the KIA, but you know, the KIA, I believe God's going to protect them and stand with them and cause them to overcome every attack, and deal properly with the perpetrators of evil. August, it is our privilege to be here, honestly. It's our honor to be part of what you are and what's going to happen in your country. And like I say very often, I look forward so much to coming over there and standing with you one of these days when this is all over and peace is restored and democracy is restored and your country is on a good footing once again. One of the things we are now beginning to do, we're sending out a letter later on this evening, and it's a letter addressed to the military and addressed to the police, and it's asking them to make a decision right now. Before the junta's kicked out, make a decision whose side you are standing on. It's demanding that the military, amongst the 350,000 troops, that men make decisions and women make decisions about whose side they're going to be on for the future of your country. Because be sure of this, when the future comes, and it won't be that long, they're either going to be on the bad side of the street or they're going to be on the righteous side of the street with you. And we've watched you. We've watched your love, and we're just touched so much. And I believe and hope that some of those in the military are going to come over and say, no, we're standing with the people. And when it comes, and when the junta is removed, when that day comes, then there will be many who will say, I am with the people, I was always with the people,
but I couldn't do anything. I hope that's the truth, and I hope that happens. Hello, Kyo. Bless you. Lumo as well. Soda, good to have you here. I'm just naming some names. Luna, and one I can't pronounce there. I wouldn't even try to pronounce there, but God bless you. Miat, good to see you here. Miat Mo, good to have you here as well. We often hear from you, obviously, on online, and that's really great. Day Night Stars, this is a wonderful name. If any of you want to talk to us on a one-to-one at any time, just send us a message on Messenger and say, I would like to speak to you. And we can bring you onto Zoom in a one-to-one meeting with us, and we can talk with you. And that's what we really, really love doing. We've spoken to many of you. We want to speak to as many of you as we can, just to support you, to help you, to try and find answers as well. And we just read what you said and understand that fully. And we are understanding as well about the airstrikes and everything else. But tomorrow, Bizo, you are asking what time the live is tomorrow. Do you know, Suzanne? Same time? Is that 3 o'clock our time? Yeah, so probably about 8:30 we will be in central London. 8:30 p.m. your time. On Sunday. Oh, sorry. Tomorrow we're here. No, he was asking about Buckingham Palace and everything. So Sunday about 8:30 your time we'll be in central London. We may be there a bit earlier, but we'll be going live from the protest so that you can see what's happening there. Somebody's saying here, even though it's quite difficult to defeat the military regime, you do not think political negotiation is the best solution. Well, obviously, it hasn't worked up to now. But I do believe that somehow through your fight, your standing, your faithfulness, your consistency in what you're doing, the victory is coming. I don't know how you're going to get intervention. We're working on things. We're trying to do everything we can to see where governments can come and help you. But I do believe, like you believe, that day of victory is coming soon. The world cannot be silent forever, and nations cannot ignore you because you are loud and clear all over the planet right now. We know there's many other situations in the world, but yours is a priority right now. Myanmar is number one on our list and number one on the world list right now. And that's why we know that before long there's going to be great things. Suzanne is going to come and have a little talk soon. You know she always talks to you. You love her very much, I know that. And I think she's better than me at talking. She gets more love hearts anyway, I've noticed that. So you obviously enjoy listening to her. But yes, I haven't got any great new news today, except to say that victory is coming. We're standing with you, and we are doing everything we can. We're going to do as much as we can every single day. And I can promise you this, every day of the week, we're working on Myanmar, Monday through to Sunday, every day. We don't miss a day. We don't do anything else. And that's the truth. We go to the shops, get some food, go home late at night, maybe 11 o'clock at night, we cook dinner. And that's when we eat. And then we're back. I'll be back in the building most nights after that. And so every day, every 7 days a week, we are here for you. We want you to know that. And all day, every day, we are only talking about you, working on strategies and working on different ways that we can help you in any way we can. Okay, so I want you to know that because you are very, very special people to us. Somebody said to me earlier, why Myanmar? Why are you so involved in Myanmar? I said, because when I saw what's happening in Myanmar and I saw you, I said, we just loved you immediately. Even though we've never been to Burma, we just loved you when we saw you. And we love something very special about you. And we are giving everything we can in our lives to help you. I'm sorry to hear that the food prices are increased, and we know that. And that was inevitable. But we hope that you are managing to get through. We know many people are right on the point of starving over there because they don't have jobs and don't have work.
And again, that's something else we're looking at as well. And we're trying to work on ideas. But we're also planning for the future. So we're planning for post-junta. Once they're removed, we're planning for how we can help even then. See you tomorrow, Kyo. God bless you. So I'm going to call Suzanne now to come and say hello and talk to you in the way she always does. Wonderful to be with you today. Come on, Suzanne. She's on her way. Minglapa. Nei Kong Lao. How are you? We are good over here only because we look forward to talking to you every day. And I want to assure you of one thing, that you are very precious, that you are a soldier, that you are a winner. God has created everyone differently, but He's created you very strong, because I do not know of anyone else fighting a good fight like you have been fighting for the past 2.5 months and the many decades before. I have never known of anyone as strong and powerful and determined for the love of their country, for the love of their land, their family, their future generation. I have never known any young people like you who are so strong. You are each a hero. And for all the heroes who have fallen, sadly, but they are martyrs, and that blood will not go wasted. You keep fighting the strong fight in your heart, in your mind, with your words of wisdom, with your heart full of love. You do not give up, and you will win. As this month comes to an end, I pray to God that this fight will come to an end. Sometimes when we feel there is no end and there is no happiness, God in His infinite mercy and grace can change the situation around. He alone gives life and He alone can take it away. I pray this day, as this month of April ends, that tomorrow will be a new day in the lives of the precious people of Myanmar, that tomorrow the sun will shine even more brightly, that tomorrow there will be another day closer to the freedom that we've been seeking and praying for and fighting, that tomorrow will be your day. Please, my brothers and sisters, continue to stay strong as you have been. There's nothing else more important than this. Your reward is great, and it is not long before you will see it. God bless you and keep you all safe in His loving arms and your families. We love you very much, and we are here to support NUG. We will always be with you. Day and night we think about you, and we talk about you, and we pray for you. And that is an honest confession from our heart. There's nothing more important in our lives right now than Myanmar. We love you so much, so very much. God bless you, and see you tomorrow. And I just saw somebody asking, could they come to the protest on Sunday, if you're here in the UK? This, of course, it's Sunday, 3 o'clock, Trafalgar Square, is it? 1:30. Oh, 1:30 Trafalgar Square. So we will be there, obviously, online as well. Just want to say God bless you all. And we're looking for that better day right now. So I'm going to try and say what I try to say, which she says better. Aye de bon, aye me. Is that right? No, she laughs at me, you see, because I can't say things properly. Aye de pon, ayami. There you are, that was better. God bless you. Lots of love. We'll see you tomorrow. See you tomorrow. Bye for now.
praise to Jesus' name. Amen.
Your turn to ban. It's your turn to pick. Ten seconds remaining. 5 seconds remaining. Pretty sure it's your turn to pick. Prepare for battle! Pay attention when I tell you. This one is in the bag. We go. The skies are ours. I owe you. "30 seconds to battle." We blow hot and cold. This ain't no snowball fight. Our war starts now. Double trouble. No two ways about it. Yes. Ready. Dragon's breath. This blade rings true while sharp tongues lie. Shall we? After you. Ice advances. Firebrand. My ice grows colder.
Sky, embrace us. Get it. In range. Let's get intimate. The scalding cold. Water block. Dragon fire. Just go, man. Nothing for you. With twinned nature. Yes. Dragon's rage. We ride the updrafts. I'm always glad to have a dragon by my side. By thrust of wing, myself. Freeze and burn. Missing bottom. Thanks. Ready. Freeze and burn. We go. Pull, again you pull, man. We blow hot and cold. Onward. Yes. Attack. Ice and fire. Don't let your middle tower fall. We ride the updrafts. Sky, embrace us. Double trouble. With twinned nature. By thrust of wing. Firebird. The freezing flame. Ice advances. Breathe your last. No two ways about it. Forward. Suffer. The scalding cold. We fly. Shall we? After you. Your middle tower is under attack. We're under attack. Yes. Doubly so. The skies are ours. Dragon fire. First blood! First blood, and it came so easily. Yes.
Your middle tower is under attack. Radiant have fortified their structures. Ice advances. Let's talk about your top tower. Your middle tower is under attack. 2-on-1. Vanquish. We ride the updraft. By thrust of Your wind. middle tower is under attack. Shall we? After you. Your scalding cold. No two ways about it. With twinned nature. Ready. Go, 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 go. The freezing flame. Firebrand. Fire and ice. Slow, slow, slow. Your bottom tower is under attack. My flames. The skies are Don't let your middle tower fall. Your top tower is under attack. first mate. Oh my god. Okay. Freeze and burn. Fired up. Don't let your middle tower fall. Your middle tower is under attack. Sky, embrace us. Yes. Yes. Forward. We go hot and cold. Freeze and burn. Ready. Regeneration. Dragonfire. Let's talk about your top tower. Drafts. Top tower is under attack. We die. Scalding cold. Let's talk about your top tower. It's looking spicy. Your middle tower is under attack. Yes. Shall we? After you. With twinned nature. Mayday, mayday. Your middle tower is under attack.
Don't let your middle tower fall. Pathetic man. Can we Your push? middle tower is gone. I tried to warn you. Your top tower is under attack. Ice advances. No two ways about it. The skies are ours. Trust me! Double trouble. We go. By thrust of wing. Yes. We're under attack. Your bottom tower is under attack. This is not cool. Our wings grow stronger. Yes. Dire have fortified their structures. Double trouble. You really should look at your bottom tower. The freezing flame. Your bottom tower is under attack. Missing middle. Radiant structures are fortified. Shall we? Your bottom tower is under attack. Your bottom tower has fallen. Fired up. It's looking spicy. We trust me. Coin of the realm. The scalding cold. We ride. Hey, get out, get out, get out. Shadows to us. Ready. Firebrand. Scar, embrace us. By thrust of wing. Your middle tower is under attack. Yes. Freeze and burn. No two ways about it. Ice advances. I guess Radiant fortified their structures. Your top tower is under attack. Why is this happening? There's no more top tower. I thought this might happen. Doubly so. Fresh mate! With twinned nature. Illusion!
Forward. By thrust of wing. Killing spree. You made your choice, Vicky, and I made mine. I shall repay this debt. Yes. What the fuck? Ready. Forward. Quite the Dire Snow fortified their structures. Ice and fire. Double Ice advances. Get it. Yeah, Texas. Double kill. The ice returns. We go. The freezing flame. Sky, embrace us. Shall we? Onward. We fly. Killing spree. Fresh meat. Killing spree. With twin nature. Yes. You really should look at your bottom tower. Radiant structures have been snow fortified.
Your bottom tower is under attack. Double trouble. We're not ready. Your bottom tower is under attack. You really should look at your bottom tower. Killing spree. Your bottom tower is double kill. Go, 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 go. Your bottom tower just fell. Maybe you shouldn't look. Ice advances. Okay, I'm dead, I'm dead, I'm dead. Double kill. The scalding cold. Invisibility. Ha ha! Fresh meat. No two ways about it. We blow hot and cold. Regeneration. Dire structures are fortified. Feast of famine. On side, yes. Pay the price. Shall we? After you. Doubly so. The freezing flame. Killing spree. Double kill. Dominating. Triple kill. Let's talk about your top tower. I don't think you want that to happen. Your top tower is under attack. Split the promise. Freeze and burn. The skies are ours. Your middle tower is under attack. Stop them.
There's really no reason to stand for this. Let's talk about your top tower. Shadows, take point. The freezing flame. Swadit, careful, Swadit. Radiant structures are fortified. Dominating. Let's talk about your top tower. Your top tower is under attack. Your top tower is falling. That's the opposite of what you want. Killing spree. Double kill. Unstoppable! Doubly so. Ice and fire! Forward! No two ways about it. Fired up. Target. Scan. Embrace fear. Wicked sick! Unseen. Yes. Flash me! Monster kill! Your middle tower is under attack. Middle tower is down. You just let them... Your middle barracks have fallen. Your middle barracks have fallen. Your bottom tower is under attack. Let's talk about your top tower. Top tower has fallen. Is this going to be a pattern? They're attacking top barracks. Your top barracks have fallen. I tried to warn you. Ready. Kill. Ice advances. Your middle tower is under attack. Freeze and burn. Don't let your middle tower fall. Just invisible. Dragon fire. Don't let your middle tower fall. Yes! Wow! Your middle tower is under attack. Your middle tower is under attack. Your middle tower is under attack.
I do my work at the cutting edge. You really should look at your bottom tower. Your ancient is under attack. When you get there, You wouldn't last a day in Ice Rack. Are you even watching your ancient? Dire wins! They did it! Hả? Xe này xuất hiện một
Your ban. Five seconds remaining. Ten seconds remaining. 5 seconds remaining. Prepare for battle! Quickly! Going. Adrift. 30 seconds to battle. Cold front coming. Truly. Let's get moving! And so the lives will bury the dead. First blood. I've been wanting to say that since this all Chill began. wind. Foundling's life is only a gift. Forward. Agreed. I'm under attack. Yes. Denied. Dead man drifting. Cold snap. What denied? Yes. Adrift.
Agreed. Dead man drifting. A chill wind. Yes. You almost had that too. Frost Keeper. Not this time. Radiant's courier has been killed. Truly. Cold front coming. Not for you. Yes. Coin for me. Quickly. Yes. Agreed. Going. To battle. Dead man drifting. Adrift. Cold front coming. Forward. Yes. Missing bottom! A chill wind. Truly. Cold cuts. I'm under attack. Does it tingle? Adrift. Your top tower is under attack. Invigoration. Quickly. Yes. Going. Agreed. Haste.
man drifting. Don't you Forward. Listen, bottom! Yes. Adrift. Yes. A chill wind. Going. Quickly. Forward. Agreed. Cold comfort. No. Cold front coming. No. Truly. Dead man drifting. Yes. Cold front coming. Regeneration. Yes. Coin for me. Quickly. No. Two. A chill wind. I'm under attack. Feel the freeze. No. Forward. Adrift. Your middle tower is under attack. Agreed. Your bottom tower is under attack. Dead man drifting. Truly. Truly. Forward. A chill wind. Fight. Quickly. Yes.
Agreed. My blood runs colder. Dead man drifting. Thanks. Going. Cold front coming. Attack. Adrift. Your top tower is under attack. Going. Stay frosty. Agreed. Yield for me. Bury me in the grounds of Omex. We hardly knew you. Just as well. Dead man drifting. Death Maw. Your bottom tower is under attack. It looks like Dire fortified their structures. Truly. Your bottom tower is under attack. Cold front coming. Dead ahead. Lich gonna have frost upon us. The best gladiators. The frost Yes. Forward. Adrift. Quickly. I guess Radiant fortified their structures. Stay frosty. I reap the storm I've sown. Yes. Oh, that's cool. Agreed. Coin for me. Truly. Yes. Yes, a little frost among friends. Torn from the blood and of bone. Yes. Forward. This one walks towards the dark. A chill wind. Frost keeper. Going. The enemy's middle tower has fallen. One step closer. My power right adrift. Cool cash. Illusion! Dead. Radiant structures, snow fortified. Towards the dark. Rocked you.
The enemy denied their top tower. Cold front coming. Yes. Truly. Dead man drifting. Don't let your middle tower fall. Creases. Let's talk about your top tower. Yes. Going. Invisibility. Quickly. I'm under attack! Radiant have fortified their structures. Agreed. The enemy's bottom tower has fallen. That one's not coming back. Adrift. Yes. Temperature dropping back. Take no joy. They lost the work of the Agreed. A chill wind. The mad dog sings its mad song. I guess Radiant fortified their structures. It looks like Dire fortified their structures. I'm under attack! The enemy's bottom tower is down. Your top tower is under attack. Tower has fallen. Is this going to be a pattern? A gift Your from the middle tower is under attack. From cold death, I rise again.
Cold front coming. Stay frosty. Forward. Truly. Have your mana. Quickly. Frostbite. Frozen waste. Trouble takes lives. I find it easy to respect you. Quickly. The enemy's top tower had to go. Frostkeeper. Forward. What's a little frost among friends? Frost upon us. Yes. Going. A chill wind. I'll take that. Look at that. Maybe it's courier to try and kill. Hands. Bloodborne sings its mad song. Is a dead man drifting? The enemy's middle tower has fallen. I knew you could do it. Agreed. Stay frosty. The enemy's middle tower didn't know what hit it. The enemy's middle barracks have fallen. Frost upon us. The enemy's middle barracks are no more. Dead man drifting. Agreed. Yes. Cold front coming. A chill wind. Frost keeper. Comfort. Going. Melt for me. Stay frosty.
quickly. Dead man drifting. Take no joy. The mad moon sings its mad song. The slivers of the moon, a story that is in blood. The enemy's bottom barracks have fallen. Truly. The enemy's bottom barracks have fallen. Torn to the flash of bone. Temperature dropping. The enemy's top tower just shattered into little pieces. There go the enemy's top barracks. Now have negative news. Radiant have fortified their structures. Cold front coming. The enemy's middle tower won't be making any more appearances. The enemy's middle tower won't be making any more appearances. There's a little frost among friends. Dire wind! Fight! Victory! It's your turn to ban. 5 seconds remaining.
They're back. Ban someone. Five seconds remaining. Seconds remaining. 5 seconds remaining. Hey, it's your turn to pick now. Oh. 10 seconds remaining. Are you gonna pick one or what? Thoughts cross my mind as the sun crosses the sky. Prepare for battle! It's in the bag. This is going to be good. Breathe it in. How about a stroll? On to the next grove. I suppose. 30 seconds to battle. I believe I will. I suppose. I don't see why not. The battle's starting! Good time. First blood! A little blood. Very
First thing in the morning. Yes, yes. Now. I'll not be rushed. Now. Yes. I'll get there eventually. Of course. Such impatience. Yes. Trees are not so good with motion, you know. Denied. Oh, very well. Yes. I suppose. I believe I will. Yes. From shade to sun. Oh, very well. Yes. I suppose. Trees are not so good with motion, you know. Who threatens you? So soon? Yes. Such impatience. I'll not be rushed. I don't see why not. Yes. Oh my. This is good. Do not Oh, Dyer's courier got killed. Those things aren't cheap, you know. How about a stroll? On to the next grove. I'll get there eventually. Your middle tower is under attack. Come here. Sorry, friend. I suppose. Oh, very well.
middle tower fall? Oh, very well. Now. I believe I will. There shall be shankers by I reach the end. Radiant's courier has been killed. I understand, still. Killing spree. Double kill. Yes. In good time. Yes. I suppose. Now. How about a stroll? So soon? I'll get there, eventually. I suppose. Yes. Oh, very well. On to the next. Oh, very well. I believe I will. Double damage! Yes. Now. Ataque aqui! Of course. Yes. Now. I suppose. Yes. Life and death. Attack. In good time. Oh, you found me! I suppose. Yes. Well done, gaze. Such impatience. Already?
believe I will. South about the death. I'll not be rushed. Dominating. See why not? Already? Yes. So soon? I suppose. I suppose. The enemy's top tower has been denied. Of course. Trees are not so good with motion, you know. On to the next grove. My favorite customer. In good time. Yes, yes. The enemy's middle tower has fallen. I'm fine with waiting and all, but let's go! Let's get on with it! Is that my blood coming out? Now. I'll get there, eventually. Yes, yes. Now. Oh, very well. I believe I will. Missing top. How about Mega kill! Submit! I believe I will. Yes. Let's talk about your top tower upgrade. Dire
structures are fortified. The enemy's bottom tower is gone. You did the right thing. Killing spree. Dominating. Double kill. The middle tower is under attack. Your middle tower is under attack. Oh, very well. Don't let your middle tower fall. Don't let your middle tower fall. Your middle tower has fallen. Oh, very well. Yes. I feel I may bloom. How about a stroll? Player disconnected. Yes. Let's pause. I'm sure they'll be back. I suppose. Killing spree. Ownage. The enemy's middle tower has fallen. The enemy's middle tower didn't know what hit it. The enemy's middle barracks are no more. The enemy's middle barracks have fallen. Your bottom tower is under attack. Radiant structures are fortified. You really should look at your bottom tower. I don't think you want that to happen. The enemy's middle tower has fallen. Feels good, right? Your bottom tower. Mega kill! I'm really supporting your bottom double tower. Kill. You played me long enough. Wicked sick! Think me not ponderous. Merely Radiant wins!